Mani lau talvo mai pangtunga Amerika Samoa pe talai le li o te le tu oi tami tole mai lua sepuluh minute ona tana ni tulai lima yan pas mai poi dale pionga lawyer pa tu ya le ulwa ya li o linda Woodruff ya proclame pel masani ya tulai 5 ya poi le o tato pespenga se pa ya le tulai ono o le tato sauninga lotu le tulai ono pe ona be ai lava nea la leo pai mana va ngano lo tato tua awina tu ai ia pai ngano lotu ai mai se ona yo tato tua sinsina o le lava i tapo inga o le ato tua manosi tai o sauninga sunga pai au mano lo ya vi i am tu nai ia tai ia tato sauninga i le tulai ono panga so leo tato proclame pe ona masani ai patarva atu i le nganga whaano ano, mamadu o tātou tono o ne poi vai ngana piapio la sa ne waso iwa mati lua o lua 5 tātou sanga mi iai pēr le atua tātou whale i ona malu tā puai tupi tau whao tau mawha pa le nganga whanga ina ilo tō soifua pa le nganga ro wola pa le nganga i mau lunga pēr vi inga o le atua mori poi whamano omar pa tai lau pengar vanga topi a pa tā lofa atu i le nganga pa loalo tā lofa lava ma lo le soifua manuia ma lo folau tātou iai le piapio la sa iwa mati lua o lua 5 ea ma vi iai pelo tātou tua lumnai fo pe au ngānu wenga pelo masani ai fo i le asung po mua pe a mori atu elo to soifua moro tātou wola ai mori pa malomre pa aptai manu le tunu ia i lau tāpo inga e mri ai whaibo tama whanau sa moa le tu la langa mes fo i au to nei ya pa ta vatu so se
pe tonu o ropa pena po na maua mai i le tautua whaawau le Radio Samoa su lima i Vatoru a mo i atuno e mau o Parowa Mpatara Pātu mana tua pēi la toi le ato tua le manosi so se mauta ngā se i mauta manawa Patalo Pātu ta lofa lava ngā te leo le auso tua pāpino tila turi o la tau whāsalanga i so stoi se ia Patalo Pātu le nganga pānalo e o lava na ialom pānau ma lofa aptai le lofa le ri le utato putapa i lungo pe au mga ngaro ea i le tautua whaawau le Radio Samoa su lima e Vatoru a mo ta lofa lava. Tami tulai mai suriva mi rute ona tāra le tulai lima por kame loia leulua e rii. Patalofa nungo le penga tupa ilangi, patalavatu a milia pa moana ma ano lava tonu ho o po i sauninga ni aso a pena po ia utu ori i levu hio e o tātou tutaloa matala Max Smith ia ma ano lava pena po ia i lato umalava papuina tani elu mai papu toe ia mai lato umalava ma puta mai lunga le apia poringa tātou manatua pe Australia i ona stete pe i ona Silvia mai se lava Brisbane lapta ia mai le update mai am tautia ia lo longa e mesfo o ma o afa ia matangi manonosi wala me vea i po ta no po tsunami ia mfa pena i po na maptia toiti o le fast fulu afe ia ainga wale se power tau sa ili me no fai tolu sulima afe tolu sulima afe la to ainga wale se power ia wale ni me no po lo tau sa ili au ni spo i lo tau sa ili mai ile ma losi le fa mai so tsunami o lo longa ia manatua i pea ia Brisbane ia le va Brisbane ma ko so le kwa ma kia me wo ia mai se oni se state o America manatua tu i foi na yo tato wa inga ia Australia mani se no o lo pe ngai ma nei a lo longa o fa mtangi ma losi o tsunami ia pe ona ia mana pa natura nei foi na langi ia tato tu tu pe ele tu la po ia tato i le lofa maleanga le leo lo tato tua
pang mali ai mangania Wesleyana me tisi mai o tau io e ole na stasio vinga no tato to ina ua to lai marta to tai mi leo to e balu minute ona tara le to lai lima e to sai de pele pion per tu lo ia o Linda Woodruff pa moa pa no pole o tato por clame ma se tato mo ma ne fiafi ma tango fie sulu la ma se tapo inga i le tua mo le atu pa mano mar pa tai mano le atu no lo fa mano sina ia wa sau fia tau mapa fia ko ngai ia wa fo le umana ave lau tau long pese tau langa vi inga so titia e pa vai ne aso tufi tau pao tau mapa pa le nganga ia ta pena pi le mura ia msau ni fo inga wenga le vai aso e meso na yalam pa na ia onga pa mano fa tai pa mano si tapo inga i le asao le li ia ma se foi le pengaronga to Sofia le to pena ino la unga ia wala mani nga mo e mo ma lo pa dal pa ia pa po wina tanielu mai pa to mo inga ma no pa ma no si io e a sana ia inga el aswelu ma no lava pa tai ta tono manuia o to mai Brisbane mana tua pe le tato ta tano state o Australia maka kia le tulanga o ia mese lava ia le bao Brisbane ma Gold Coast ta o mai le fainga tau lo longa mese o tsunami tulanga o mafu matangi mano nosi ia o le ini tisi o nisi o ainga o tau sa ilin men no paisa ainga ia o pass fulu afe motsia le tisi ia o le tua si le fia me uma le tu la fo ia lava i tātou pe lava tātou te iai e langona e o tau langona e tātou le alofa pe ainga pe le ainga e langona e tātou le loto alofa e au ta wola e au whangota le upo le atunu tātou te o mai popo ngā ma tianga le ala au le atua lava e si le fia me umai le tu la po ia mana tua e lau talo tātou i atunu e iai i au te ronei lo mātango fia pere tau mai se mana tua i atunu pe o Australia mstete South Africa nisi o atunu lapta ia mai le mtau tio me wo i ai tsunami e maspe o wha lo longa pe po i Australia ia tala noe na i o tātou ainga po a mai lātou nisi o stete pe o ngai mai i Sydney, Australia, ia i New South Wales, Cairns, ia o Melbourne, ia ma nisi o stete o Australia, ia lofa le li marutia pe o tau, ia le lawa na mātala mta penpena le tūlanga o lo iai, a lofa le li ta fimala ma ave ese le mana o le toto ke riso lafo atu nuu le o ai ngani, matangi ma lose o lo longa tsunami, ma pa na tura o la me po nisi o stete o lo no pia i po i man nofo aina i o tātou ainga e maiso tangata anu ia pui awa lofa le li amana tua i lau titanu tai sila mo so sengi na mori ano lava le maputo mai papena po ia putu tasi panga le misa malo lava malo le maputo mai ia tātou maua le piafi matango pia o la sa masina lona toru leo tātou iai le waso iwa mati i le tātou sāwalinga, mape o tau sanga Januari, Februari, mati, leo tolu, masina o tau sanga lua o lima. Mele i le vāturu Christmasi ma o na aso fia. A leo la tātou toi o atu, ia, e leo pōr si le fia, la solulu nte ne le flefu, ia, ua tā pena po i le lii, toi whamanatu, o na ti ngā, mo na mafutianga, ia, tātou langona pea, o ala o le lii tātou sāwa wali ai, tātou manatu natu, i le tongiola mo i tātou Yesu Keriso na maliu lunga le tātou lo ne aise angasala ne sa ilia i tātou na le iloa le angasala ia tātou whanoro manu pēr ma tātou tu atu i le atua ina ia tātou moa pēr lona pi le mo ia sa uma ma sa tia le tone ia se seve ia mano lava papai mapto mai mai lato lungo le apio polinga YouTube channel ia lo fatelato moto mato no mau manuia foi ia tunu o lo maptia i lo longo mtangi o fa tsunami ia tafi ese au lo for le mana lave ai o lo tato tua to sa ile atu tato lo ia le fionga pa tu e le ulua ia le o Linda Woodruff.
Se pangmani ole kane sia PIPC mai o tara ia ana langa ia taimi tole mai tolu mirute te ali tulai lima tautua de Radio Samoa su lima I batolu a mole fiafiola saune seibo mati lu olo lima to pata lofa tu pa mo lungo ta to no pe lava maputa mai ai ia mai se foi ia o saulinga no tu fa u foi ile ne foi fiafia mai se o le lotu atina umole la langi lo patonu ila ne fiafia il pile mo ne manu ta po yo lo pena na nga eto ina tina mo la langi ia pa mna to la to waso tina po ni pia fi fa mnia ne ni ia mai se po la fa ngong pa ia sa tu la ia ma lo fa tai to pa ta lo fa to ai pa mo lungo lo ta to no pa ta lo fa to ila te lenga ne la ni au tanga ba ia na wa ta ba ma lo ma ngom ia ka ko lo ko ne la ne wo ku mai vai do pa mole o le ma po bani pa po ngara tunu na tlainga na ni tai pese o stato e kale si o ngalo ya tau tato po lang pe pinga ko pese ka ya pa mole na o tana ba ya lo fantu mo lo sa fa tama no falo ni po ngan wenga o le vayaso asenati leo ya ma no la fa tai la to mo ma to mai ya lo fa te la tu mo ni po panga ni fiafi lo fa mai le Partua le pionga loia a le ulu ai ri o Linda Woodruff ia le polkan po e masani ai be el pa tau wa le ona fai mafonga tau muli o le po lenga le Radio Samoa misa le atole tunu le whainga le venga tito fia le tua ia pa ta lofa tua i le ngang pa alo alo lo pionga loia o Linda ta tono lo mulia mai o Loma Collins ia misa po no fuan ngā ruenga whai nawa ia so le utato iai I le sa pāti o le li tau tonu na lua maua fo I tau mawha pa le nganga ne aso ia o forofa whātalo whātu. Ia whātalo whātu I laua fionga taito, whātalo whātu fo I le malu pa ia mal mato au whaafonga o lato o whaafonga mai fo I ta pol kalame le nei a fiati ia pe lavan ta masani ai ta ia si ia le whaftai ma le vi inga le tatu tama o langi o lana pule whaso I fua malano pui puinga o tatu e mawai fo le nei a wanoa ia ele ngata ia ina o ta ua o au na mosi o tatu o tunu ia e whaftai le tua ia I lato uma o lo so po fea lava o iai po New Zealand po whafonga mai po nisi vaenga whaftai wa mawale nei taimi e tau te talano ai nai ni mata upu fo o le anganga lava mal whaaloalo ia a tonu lava e soani mo na I o tato I tangata wai pei lava na ta ua I tanga pol kalame o mawai I lo wau lava tangata whaatau wa malo wau tartonunga na mai le li ta leni mga ruenga ia e whai e ta ua ia ta fisoani ai ele ngata le manuia o tato o taitasi ia whaapea o tātou a inga whanau ia au le manuia lau tele o tātou umalawa na whaia leli ia whaftai mo le awano o mawaina ia whaftai fo ima whatalo whatu I tina umalawa I le nei vai aso wau se vai aso I fili o na tā ua I mō tina ele ngata lava I New Zealand ia Samoa o tanga tina umalava le langi International Women's Day ia walu fo ia lo te vai aso le tele o me fo isa fai te so ani mavala ulia mai ai mo tato mo le fatasinga awa ia le pamanatuina o ai tau fo ma ia I mga ruenga atina ia whaatai le li I mō mātou tofi whaatina ia o tapo kalamil pai asu nei o la o talanoa ina ni mata upu e tau I tātou soi fua malolo ina health issues ona ole wala e na talanoa ina I tapo kalamile nei ona ole wa fai lava sina tele o tātou tangata matutua e tu vili atu ma fisili atu I lo tangata I mea tau a soifua malolo ina le nei vai aso ia sa ia lo le nganga whatau wa silia ona tau mawhai ona talanoa atu ia wai ona tangata ia na vili atu o te whautua lava ia I telefoni au whapea ia atonu e le nao nei tangata
e o te whātāwaina le so tele a tonu olo o maua fo'i ini mai tanga whapea ia o le tūlanga la e fia tala noa ina i le vai asun tēnei ona o talo sanga atu o tātou tangata i winga i mata upu o whea ngai mai lātou ini mai tanga ele whapene mai tanga o tangata ia na tūvili atu ma fisili atu o mai tanga o whai asina leva ona mawai nai nei tangata ia ai ole e iei lava na whaingata ona e le whapea na vili atu lava o solole lo ia e whaongain tu la fono o lo tiute o lo vava ai mua mai ilo uma ia whamatalanga na avatu mani me tusia ia ana whtampai leo ni tilo tu la fono mpai mai se whautuanga aloa ia ilungo tu la fono o le tele lava o tātou tangata matua wa leba na la o tangata na vili atu ele ni tangata iai lava tangata kata foi na vili atu o mea foi e fisili atu ai me la iti au tu o tapo kalame ile so o te le whea ngai lea manai tangata wa leba lava o na maua ni maitanga o le tino ai o lo whalongoina pea lava ai mai se lava le ta ia tangata matua o lo whalongoina pe le ti ngā o tino ma mea ia wa leva na mawai o le lato fisili atu la e whapea o isi fo'i le io o le tala sanga le talnoina lau tele o le mtau o isi fo'i na bili atu sa whaila to ta o tonga po surgeries i whale mai le whalwe lawe o le tele o lato na bili atu ele o maua lava se file mo lato tino o le fisili la o le a ese me mawhai o na mato whai i whale mai ma fo mai ia o la tali mai se pa mole a wale mua tilo e me tau tupe ma whapea e su le pane mai pe su fo mai ai tatu tilo le manuia lau tele ele ngate ia o tau nae ma mai pole a tonu lava tilo mua pe yeise a wala e fe so ni e tuaile nei lo ia whatau wa e su e se tonga fiti mo le mena e te mawai lona luana o tilo lola ia ai se a wale vai ai le i mawalava se tonga fiti le nei mata opu ia ele ni mea whapea se lava le tūlanga lo ia e se fo mai ai paule me e tutu sa lava po fo mai po ni pisinisi po e te tau lava on la lava ta penanga a se lo ia pe a se me o se ile e ta ul fa ile fa palangi i me tau tulafono o le evidence me fo e a mai umalava ini tu singa mani tala e fai mai mani ata mani me fa pena ona fto ama faila ia ona fai se lo ia se la sanga ai ai lava o tatu tangata tulo lava ele to tele ai lava dili atu ma fai mai ia ma fai lo na ave e ave le falfamasino pe ai le fa penal nga duenga loia tau lava ona su e ma ai uma ai lola se evidence po ni fa mauninga o le mele sau no mai ele tangata e moni ia ona fa ngale o le ayal na tangata tula fono ai le fa pe tula fono e na ona fa nga pe amana oil tangata o pawal na o me fu ita fano no ai ona ia lava ni se o tato o lo ia le na nganga ia o me tau mai ma me e o lo afia ai ia io tato soi fu malolo ina e tau lava tato tilo pe ia ni tonga fiti ma fai ona fai ia a fai lai mo tonga fiti le ia o la le me botua ia na fa ngal nei tonga fiti pe a fai na lu tanga tele po mai o le fisili la e siliana o a tal no a toi wala io na fi tal no ina tamta o pule nei a vai o te edilia tu loma fa mtalatu ia pe a fai tu lava la tal no ma ia il telefoni e tau ma fai ona su mai po le atonu lava le mai la ma wai o fea la e mai o te tate lo fa foi e le fa pe o te tali tuali mai na se mai tanga taola sa te lo fa ile i mai la e ta watu matinga me tinga ta wat
o la ofisili lava la iai o fe o ye ni tu singa o ni tonga fiti na o e fai el terminei mani tonga fiti taimi Botswana ya awa ele tasile lu o le tele ai e vili atu mantua o fo mai fo e li taia fo mai pe yo loia e fo li taia lo fo mai e suile fo mai ya a mo fisili mai e ni pe pan tu sia ai ya ia o le tele lava fa mai le ai na o alwa fo mai na fisili ai ya ai le o tu sia e lalo po le alta sanga na le fo mai po le atonu le ia le mai tanga na luai o le ale le fa tuanga al fo mai le na o ani vai na va e na fo mai ya wai le anga le afoi na no fa pe e fisilia tu o ia o le lava o tinga ina a wa fa fiena wa lu se fo mai le ai lava se le lei o mo ia ele ai la ele stulanga se lo ia o fa nga fa pe fa nga tula fono e su ni fa le mai mani fo mai ai le o ilo tonu po le atonu le me le tinga ai le ale mai le ma wali tanga tele ai wana fo si le fielo o pionga taito pe fo lo taito tanga tele ta si le lo ni mai tau te ma wai i se tai ni tasi i tau tele lo fo i po le atonu lava le effect po le ale le me afa pe mo se mai le na ya ala fa nga ni foala au mai sisi mai na tamawai ya o le fisili o le tiu te ta te fisili le fo mai ya e te tawo na o fa nga ina nei bai pe afai ai mai se apa tai lo se vai fo ile po ni foala au te inuina ai fa longo atu e fa le malo si ai o le tiu te ta o le fisili le fo mai io awa o le telefo yo fo mai o la ela vai sa le la to fa to nunga generally e ave tangata uma ai ese ya tangata ese po me ya tino tangata me fa pena ia ole mela na e a foi o tangata e vili atu ai mai se ana tangata matutua e sa o lava o la ela te fisilingia tonga fitima ma ni au isi fo isa fai ni ta tonga silingia o le ale me o lo tinga i pe a o le bo uma na falta tonga uma na ave o fo mai bo fa na ave ia ele o ilo o le mafaina utalina mo ele o fo mai lona lo le tiute o le va ai mai ai uma me na o ye le tangata ma avatu mani record sa awa o le mela na te fa pe to fa tai fo tulanga loia e mafai ona la tu le tangata le na vili atu e saini se pe pai laro tula fono na o fa nga ina le tula fono e o te talo sanga ina ai mai le fale mai le fo mai po ai fo mai e yani tu singa io e records fo e laro tula fono ia awala e fatonu ina ai ona talo sanga ina mta fa pe o le ai ata ule ata to tangata ia o i fo mai e mwhai ona mai e records ia na mai lola ia ai le maua a whaila e se le record lai tu silalo awai ia male mele te whai mai ai wale lola ia upo fe tonu le mele sa awai se foi le fatonu nga tol fo mai ai mai se fo mai awai te fo o me fal tula fono e ia lava upo lai lo fo mai winga fa palangi ai le lo e tato via e tu sapele le e tato a ngangana Peritania a usi upu o lai tu si lalo i reko tapo mai e ta tele lopo ale po le ale winga e awa e fasino tonu lava i mea tau o lai e fasino i mea tau vai fo ie au mai ma tongo fiti e loa o upu lava e malamalama ina fo mai ai le malamalama tatou ia o le si la whainga talna e mau e ta ita i mea ia whai e tu le tarsanga mai e tatou tangata tu salava pe a mai records ia tu singa fo mai mpale mai ta te tanga o tu lava ia me ta te le malamalama ai ona ta toi tu sila ia
i le mai whamulmole lava whamalmalama mai ia le mele le mwhaiona o whamalmalama ina i lau client o tele o malamalama ia o le whainga tāfo i o le ngā luenga le taito o le tele o tātou tangata e whaale maua le ia le ono sai na wha ia e tu vili atu ia taita whai mai wa lewa fo ina o walatu wa le la tole masina o whaatali ia tati whai mai ia wha mole mole ia maua le ono sai o lalo le tula fono e lofu tasi aso i lalo tula fono le ukifanga e mai ei pepa ia a faifo ia maua pepa ele na o hele clients o ta nei tangata i sulu mai ia taita ia o lea lava tata mawhai ai wila lea o le me sili o na tāua i le tāpokala me o le afiafi nei o le telo tātou tangata mātutua tate whautua ina lava a whai ele i o i le te mina oa i fō mai ma nisi o whānau po se tangata o la inga wha mole mole ese le tā ua o la whātuanga ia o ma seisi o le whānau ia malama lama i whamatalanga le fō mai a wa fo ina ona o la tu no fo tu tonu o le me o le office o le fō mai ai alu tu tonu le matua io e a wa te vai i fo i le mato i le fō mai o te alu ia e o atu fo ile no fo le o tamai titi fa fo ma ta alo la telefoni ia ala wa alu to i tonu male postoina sauno pole lo matua i tonu o le i le fō mai o fa pe ia tate musu e fa ia wa ile se se tiutel na wa o fa tangata pa pena a fa tuanga mo tatou tangata o i tonu e o fo ia tau ia a o walu le va ile fō mai nei vai tau Mateo Makolen i tonu a pai fo ele o avanoa ia lo wa inga ia e saula tama ia a net lailo ia foi ma te tolua ona i te wa ia se me ngalo ia te au po la su e o la te ta oto i lunga o le moenga ia e su e au ia matal no mai le fo mai ai le so time tu si ai la lo me la fa mai el fo mai ia ona o failola ia se o te fai ele fo mai famol mole o le te mana o tu si la lo me ia ma ata ma o fai ia o sau fo lo te matua e ngalo se me ai e tau fa ali le mai ala fo mai fo mai e ta fo e tu si la lo su ia ia e fai le ai o la na te lo tu si la lo ona ai se me te lo mal mala mai o te fesiri mai ia fa pena na e fa ta voi no va le telo tatu tangata mātutua e vili atu ele o mana tua le aso na o ai a fai koe na fai ni ta o tonga o le telo tatu tangata i nai mido mua ai te ua sui wa a mai i au kilani i le pale mai a fesili atu fa mole o le ale tausanga o le ale aso fa mai oi wangalo ia a faila wangalo o le fainga ta ia na tu ia records ia o le mela na te fautu ina manu le wa mana tua le taimi nei fa mole sato matutua pe ona o fai atu e o foi lo watangata o le lava mateo to o lua a fai ele o a vanolo wa inga ia mateo masio tamatene e mate to lua ia fa longo a wa o la su la fai ia check ia o ele fo mai ma ai lo manava ma su elo toto me fa pena ele ma failana e tu si ai la lo me la fa me el fo mai i te i wangalo se me ma na ia le tu si lalo e ma fai fo 11 to si le fo mai e sa o le mele na tu si lalo i se utama ia mana tu ai awa o le faingo fie ia la ona su se mata upu pe ai ia aso dates ma aso ra tau sanga o pena e alu iai o ai le fo mai na iai lalo le taimile na o le atonu lava le mena e lo mai na maua o feo le pito lo tino na tinga ia a le memulmuli o ani vai na vatu le fo mai ia te oi o vai uma lava e maua o le telefo i vai o le lava o te tusia uma i lalo ingoa
awa o te le malamalama po le ia vai a o te tusia lalo le mea na laina a mai el fo mai ia mai a matusi lalo po le ale malosi o vai awa ai se me tupu ia te oe ia sili lo au mai lo le fale fa tonu i lo a inga pe a fai o so i fualo ti ia lo to lua po a po se o ai le va ai o le fale fa ia o pepa uma lava o le tu tonu le pusa tu le o le tonu ia ia po o tupu se fale velave vili le ambulance ala ia tu tonu uma nei me o le fai ngo fie ia mai te so ane i tato wola ia nei mea whape nei ana le ai foi ni mea tupu ilo ta ita sangata a tonu e mea toa le o lava lo ma fau lo ie ni me whapea a o lea foi la wa mawatu o le tele lava la leo o whapea atu taito mana ia lava le soani ina i o tatu tangata wha manatu ia i le tā ua o le o masesi o le a inga mai se lava whanau tusi lalo mea ia na maua ai fo ila ai mai se lava o le taimi o le tausanga o fe tonu na o iai a faina na ave i le mido moa i fai se tonga tusi lalo po o le ale to inga tonga a na fai ia a faina transfer mai inai mido moa i Aukilani tusi o mai lalo me fape nei awana i fapea o aso nei o tele lava ina fai e tamaiti i lungo telefoni ia me fapea o la wa fatuanga a fai e vade e limo tamaiti pe a fai o sisi o whanau la iti la e rua te o le lei ale tusi i lungo lan telefoni a fai e ao mailo le fale tusi male pepa a fai e te i ei wale i loa le telefoni a pe te i wale anga le telefoni a lai iai ia le beko di lungo pepa ma leisi mea a fai e te i wa mai pa whafua se i el tangata matua a o lai tutonu o le fai le ainga o le tutonu o le pusitu lea ia pepa o medical records na mea uma ia na ilola ia tangata o le ainga ai le o rely po e lo famoe na o le telefonia le tangata le na lua o le foma ia o le tele i o la sanga mole se tu lo lava Samoa nei whapea le ai o whaatonu e le fionga taito ia malota i ta po tangata whatau wa au tato tangata ai o mea nei ta te whai e tuai ia maua ai ni manuia lau tele o le tato watundu ma feso soani ai foi i ma itanga ma me o lo mawai ma lolo soi fo ma lolo ina o tato tangata ia a maua e a faila vai tele ia me tu silalo se foi le fai ngofie pe a fai e ni me tau tu la fono me fa lo ia e o atua lo ia fai ngofie tau ngofie va te ona fai ai le mafai se lo ia vai ia fu lava tangata e pe e fa le fie fa pe e umina fatali ia ngā lo ia moni e umina fatali ai le mafai se lo ia e lava le lo e tula fono ona tau mate se mata ai mai se lava me tau soifua malolo ina o tato tangata wa a tau mate se lo ia ai te iwa maua ai se mea e maua ai se tangata ia ele avae ni tupe mani me maua e matua i langona lava i lo ua lava tangata ola te langona le masia si male whanoa noa ta tia ia le masia si au le whanoa noa pe a tupu si whalewelave i le tangata ola ia awa ele na o ia tate vaai i a inga whanau ia tātou nei ua matutua o le whautuanga lava la pa mole a fai o ieni maitanga ia a fae lo se pepa e tusi se api e tusi umai lalo mena e te mawai toi faalu i tua le tusinga i lalo po a ni tonga fiti na mawai o a vai na e te inuina ma me papena ia ona taula ia i le tangata nao le a inga lua te e vaia oe
ia o le record le tu I a pe tu si fa ta mo pe tu si le ngana pa peritalia a wale popole ia a ia te tawo na iai a wa a iai se me tupu e o mai le ambulance pe village ia ni le fale mai pe ave fale mai ma nei fo ila vale avatu ave iai fa sino iai mea ia o le si mea ai le umal tapo kalame wo vave fo il tataini o le a faia ye se vai e avane a e te sila fia e le te tauna e inuina Te o mautinoa. Ona whapea ioe. A whapea na maile nā vai I mea ai te le imanuia ai. Ta ui le fō mai. A wai le iloa le fō mai. So a iloa o hoe le e te iloa. A le o iloa le fō mai. O la fo I te le tangata lai ai eva ai e se fō mai e peilava o mātou lo ia. Ta ula iai o te tango lava tu si lalo ia fuala awele mfaina o winuina tu lo lava awa I taimi wa te au fuala au na ata inuina tu lo lava e maneso lo tatino pe ta te va ai fo ile o yeni ni me tutupo ele tsawo na ia na tata uina lo le fo mai ai a fai ta te ala tu le official fo mai a lai mai le fo mai ta te alu so iai a sis fo mai la iai ia e mana ia lo tango ta ia le fo mai na I lo le fisili mai toi a mai le fo ala au sisi ai ona le lo le fo mai le fenga runga e suila fo mai lai mai ia me tupu o fa tuanga la na fa mole awa e moni e mafai ona mai e lo ia records mai le fale mai ma me tau I fo mai ai a fai wangalo ia oile ngol fo mai mal fale mai na faieni tau tongo le whainga tā ia ona toe trace te tilo tua po ie me tamon au mai ai ala lama na whātua ia whaingo fie ia nga ni mea fiso ni atu molo so I fua maloloina mo so I fua maloloina o tātou tangata ai mai se lava lato wa matutua ia ma fiso ni atu fo ipe ai eini awala na se ai ni tonga fiti na fai eni fo mai poni fale mai a le tele lava ia o masa o salonga o tangata ai ona olai mamai ai lau tele loa ele o le fo mai po ele o le tau tonga na fai le alai ona mawai mai ia taito po uma fole a fai tula ma lole saunoa o te malulu tu la mantango fie por kalame wai tu si la vai lalo ia ta me ai le yo pa o foi mai le lo tu tai le lava lo le lea ka por kam ne pia pio o musulava vai lupe ina le saunoa por tano fo ia o mana ia le Whanangolonga fo ia mai se o le pautuanga mo le tātou tunu I le tūlanga fo ina I o tātou tua asinsina ia mai se o tātou mātua e whamanatu pe I along whanau I o mātua e o mana I o tātou tua I o lanto crane parents ia o le tele lava I o atu a ta alo la telefoni whapo ai tu unai mātua I tonu sa le lava ia pe I o whanangolonga tau tamam teni a mai se o le whaponga mai na I o tātou mātua ia ta ofi ana I o lualo o wano I tonu o le poma ia ma e fesili ai se o wano le tūlanga le fuala au ma le fuala au ia me se o tūlanga fo I e taimi fo le record ai fo ia fuala au mturanga pena e mo ia le me le o le technology le we tanto ai le taimi e pe ai ia no fiu le su ai mana ia le pa mo I pepa man pa mo telefoni online ia tu I pepa te tono le ka 40 minutes tūlanga ia e o sawa e le taimi pe mana tua ia ai pa le lama ngona le pa ia tu lo pe lo ia pa tua le lo ai ma lo lama ta pena ma tango fia po ne fia fi ia mai se au nga mo ta to mo lumnai ai mai se tūlanga po ie a pa pe o le si tūlanga na o tupu pe me o se me fuala au o pa ta mana e te tau anto e pesile pe ona e sau noa o rinta a si le sila anto e le o fetau e le o fuala au le masani na mai e te to e pesile ai ai oni e mai lo e anu mo e wai e te se mai wa o tupu o telefoni me o tupu le mo mai la lo ia me so I West Auckland Lens se ai fala ona I matu ia wala ki le o se tūlanga no ia le lava le mata ala o tātou ai me se o halon whanau le o mana I matua
Aua te tu la po ina I mātua e te toi pesili alu e pesili po mai po whala usao ia na i o mātua ia ma e mauti no whala ia ma sanina e tilo ia o le tama mana teine i le teime tau ma whai whala o na i o mātua po i o grandparents ina ia saonga le bumea uma ai papatai tele lama o Linda anga lele li mo pelo ma losi ma Collins ma no whano tau tuan malo le tunu papatai mo whamno ina lama lo taimi na lama e ta lia po ia fono ne via fi ia e o anga nge suru fo ia fono ko ia marka ia o fa abanolo taimi mo ta to no mo li sai fo mo mano le no ile na po e salo so fo ile tau tu ale radio Samoa o la ta to ta pa i lungo pe am ngano e ala Paul Columbia ta o ne fiafi ia ma fiafi sa ai manuel vai so mo mi po pontanga le fiafi ia la foto e fa mai sau no ta tau ma vai ma ngang fa no Whaftai lawa whionga taito, ia whaftai lava tate langona lava, ia whangai loto lava lo soani mai, I ta Paul Kalame ma me fo I olo talnoina. Whaftai fo I lo whailo mai, o le nā lava e malmalama atu la tau mo whai atu I me I e fia, le e fia talnoina mal tatou, ma le auna tonu lava o ta wanga luenga wai paule le te iloa lava le tutu sa o ta nganga sa tal tonu I le li ia mal ta tal tonu o le o ta ngā luenga e le na ta ua te tawo na manuia ai wha ngata le ni na mai le li I mol tatu manuia lau tele whaftai ia lofa le atua ia tau sia pe tatou malava le nei vai aso foi o la fia ngai mai tātou ia lo foi le li so soani na yo tātou wa inga o lo I Australia o lo maua foi ia fama fa le tono le nei vai tau ia ma faftai le li email le uma wa faia ai ia lo fale tu e pui pe tātou uma lava la fa ponga la wa fionga poi ma le ainga ia fa pe foi la o e ona tātou le tu faftai mo le nei ava noa ia fa pe foi te ita masiota ainga ia o poni tātou I le anganga ma le pui le tua ia tātou tu e maua le vai e spoa al taimi nei ia fa awau pe le tātou a ngā lulu e whaatasi, lima whaatasi, ma whaau ngā le nganga o le li o tātou umalava o le whanau o le atua. Ia tātou o poni leisi, ia o le taimi nei, whaftai, ia manuia lava lo vai aso, manuia foi le vai aso o tātou o whafonga. Tātou talo le li I toi peilua il vai espou. Ia ai lava se mea, ia pisili ia taito, ia ma pisili mai foi pe apa ia se mea, e ma fai ona fisosone e tuai lo tangata patau va. Au taimi nei, ia ia le tua ma tātou tu le li, le tātou wha moe. Ia manuia le afiafi taito, manuia ia ngā luenga o te ngai foi maoe, ia tātou tu e whelua e vai esfo ia whasoi fuina lau a fionga ia whapea fo I le au whafonga ia tō whasoi fua Soi fua Fionga loia Paritua ia leulua ia le o Linda Woodruff te ona whafonga mano le atunu o ia le nā Nai nā tō whāma le moe, tō whātana fo I marisirfia, nā lo whāne li fo ia tātou le poto manga ma, tātou te māta alai, tātou te mata alai e tai me e sase e le ase se o wai tātou tau tū le upu le poto tau tai sele nā tu ama pe pai mea polo fesa e se sea na o tele o tupu pe fo I o na maua nisi mana tua po isi o ngāri le mai la lo I Waikato le po inga se sela po ala auma I West Auckland po Henderson ai me se po se meo up north o tupu pea ono le pata mala o tātou ua mana ia lea no aku wai po mai kala mai po ala ua masani mai tu I nai o tātou tua au ta itale anu mono ta mamaro tina mata ala la tātou wha mole toe tanga I le iai mama ai le iai a e mama ai atu le tama pole tine e le o fetau I po ala ui e te ba ai iai asa uma e abe yo grandparents ia po uma tua fo e toi pesili loa me au ngate mo pesidi mal mai ai au ese wo sui mai ngai pa fo mai ran mo sui mai fo la o to mama tina ke fo mai oh my sorry
mai mistake ha wa ba ta ua mo city o inae ia fa mo mo na nganga le so sani mo tato pa tai po le loia o linda me uma lamba so se mata upu ia mai ina ia au ngā mo le lumana i o tato ai ngā ele o ia loia mo fa tau ba le mano le tunu ia au ngā abel vi ngai le tua to e pero ai foi male pianga loia la sa mo mo ai malo fa pong mai malo le tunu se me au ngā ia abel vi ngai le tua lo su tolu minuto na tano le tu lai ono tano ono o le tato sa ngā lotu tai o sa ninga ini fo ia fiafi o le sunga pe au mano lo manu malo sunga ia vi i amito nai pe a tali tu lai ono ia tali tono manuia mano tato tono ua mai a mai fo sa ngā lotu tai au nisi o kane siu fa tonu ina e mai se o le lotu o tina umo le lano langi e pe ona si le fia fa tonu ina nele fiafi lima ia ialfi le mua le ia manuia tina umo le lano langi pae ma le auli o le tinai tonu le ainga o le ola e se le matango fie o ame fane tonu fape na lama ona pae ma le auli tinai tonu uma e auli lato ingai lau ia maame ele tato whaafitai ina tina uma le lano langi ia meise ona tina o tato ainga o tato tina ia whaamuia le atua lua su lua minute ona tāro le tulai ono tato sa ni ngā notu whatano whae la tōlunga le api o fōlinga a senati leo manora wa whaapitai moni o le ainga ia pena fo ia whaapitai a mosa mai melepone ia lofa atu mo o tō uma ia anga lele li manutia o tō tapi ese i le mana o a ao la bea i o le li mai se lama i prospect o ta o mai le maftia pere pao la o le fase pulu a inga o leise pao leise me no fo ai tano fai ia nga lele li fasinana i la tō ia mawina tu ni se so soani ia i la tō maftia ma la une o tato a inga po a mai la tō ia lofa le ni pui pui ma me mai se taimi e manu wai Hiona e silsilane TV e whaponga wa lisi o lo pena o ne whaponga iai i le maftia o lo iai Brisbane a mai se o nisi o stete o Australia ia manispa o atunu o mau ia iai leanga le leo le li ia whamnia leone a whauta ma reta whaipe au ma nola ma whaatai ma no fo le mafta mai ia manisi fo maro na tunu o lunga le YouTube channel ia whamnia le li ia te o tō manuia fo i le piapi la tō lungo le ala pui pui le li lo tō seifua whataunu ina i mo tamalawa.
Tonight
Si fonga mani ala kare si papa tonga ke siana sa mo ma le fianga poli mauta ina ua tu lai marita to taimi le ua tātou lama le tu lai ono o por taimi o tātou sauninga lotu ta o sauninga ne fiafi o le sunga pai au malo lo malo sunga ya bi ami tu nai sanga lue mar partua e kalesia evangelia me tisi ni sila sa mo le tu pele mai ala paponga o te whatala whātu Samoa si o watu mo pele. I tua a sina ai mai se le vaenga marolosi e o lava i whanau laluaia. O le ai o mai o la tātou tapua i atu i le atua. Tua a wae whapawau lava lona lofa. Vivi atu ia o tau ili ali oli a wae whapawau lava lona lofa. Samoae o maia se i o tātou tāpo i atu male fia i lo tātou atua. A wae le lei o ia e whapawau lava lona lofa. Pa ia o le anga tonu ai le tapua i ngā lau whanau. A whio maia e whaapa ia ina soifua tapua i o lau whanau. Ina ia mātou tapua i atu ai le anganga atoa ma le wha maoni lava. Ono o Jesu Keriso lo mātou ali ma le wha ola ua mātou wala au atu ai. Ameni. Le a tātou pepese saunia. Lots of
la tātou tatalo, tātou tatalo whawhetai, o la tātou whāto e senga, ato ai mao tātou manaonga, tātou ifo matatalo. Le atua o lo mātou wola tanga, o lo mātai sau na e fōfoi na ai li neila lo langi mātang o pie. Whawhetai tele lo mātou atua, o na lo alofa ma lo wangala lei tausi mai. Sa aulu whalele au kerisiano e tāpua i a te oe. Sa tau mate le e te pē mātou te au lia le nei tū la fiafi. Le atuai, se alofa ina a tele, a o se anga le leu winga ese. Whawhetai i au me alofa o le ola, e wha au ai pēa lo mātou au nanga i lau o fio. Ai o lou tamao a inga, ua le mai whautau lia. Vi ia lau a fio, ono le tau singa i au tangata lolotu. Awa eu i lava ina whetaya i mātou ma whainga tā o le ola. Ma whawhita auri tutupu pēa. Ai e te au mai a lava le whire mui o mātou loto. Tali tonu fo i o mātou loto i le nei a fiafi. Ua tofusia i mātou uma i lau whasoa o le mālosi wha fauina. Whaftai nisi o lau nu sa maua i mai o le tino. Lea ua e tali mai, ua manuia o no lowolofa. Whaftai i le anganga mafuta. Ua whaiai o na maua pēa whesota inga le lei ma a inga. E ka le sia, ai mai se foi. O le nei ala leo mole avanoa. Mātou te whaasoa ai lau tala lelei. Whaftai lau tuspa ia. Whai pēa mata i ala sili i lo mātou wola. Le ngalo le ngalo enga fsosoani e lau a fio e ala i lo wanganga pa ia. Whawhetai i le saolotonga ua e foa i mai i ala i lo walo pele o Iesu. Lea foi ua mātou mawai le wha moe fau. Ma le ola fau. E ala i lona tino na wha moina. Ma lona toto na wha malingina. Tanu mia ma ua to e tu. O lona manu malo. Ua mangalo ai i mātou uma. Tu maupea ia te oele vi inga le whawhetai ma le wha ne tanga. Nei maso umalama. Tatalo fatu ese, ile pueang o fio lo mato wola, i mai leia le ti apolo le lalolangi. E lava ina mato i loa le mele lei e o na mato fai. Ai ua pu lea o mato loto e tinga maola fetu wai, peitai. Le o lilo mato wala uma i lau a fio. Wha mangalo lo mato wala le wha maoni. O pupu solo mato loto i mea le arolangi. O le atangia lau a fio i sa mato au nanga. O to i le i u le tali atu i lo walofa tele mai. O mato manatua ua sa o matonu la mato wa mio. Ua wha maua lunga o mato loto. Ua fia siri ma manatu wha pito. Ua ai maulalo ai matusi tusi rima. Ua fesopo ai a mato tala ma ua manu alia ai wha vai papa. Olo mato wola wala wina. Whāro e te fōi, o no lo mātou le whai o le ami e tonu, pe āwheta ia i lo mātou wola ma whainga tā o le olanga. Ai ala mātou whamasino atu i le olanga o nisi, ai pongisa pēa la mātou wa ai i o mātou tangata.
whamangalo lo mātou tau pea I lau o fio. A ua le tusa maa mātou amionga e whaia pea. Taimi foi, ia ua nimo lau o fio I manatu. Ai tu tongo langona ne e matali wha solo le tumbu wha soas mai o lau o fio. Lo matu atua e alofa. Wanga sala lava le tangata. Wha mangalo I o mātou. I le loto le sala o I le toto le sala o Jesu Keriso. Ia avea fo I lea ma vai tafe ola usi ai o mātou tangata. Lea tuopa ia e tonu mana o wala uma. O ai a mātou o iai, o I lau o fio le ola, ma le puna lilo o lo mātou malosi. Whamanuia I au tangata lotu a toa le whenga iai matiu te mawhaiva, tau ave ai maisi o lātou whatu a inga tausi. Ta talo hoi tama, ia leo whanau whenga I maonga. Ai mai se whaingo fio ne iaso, toa tele le au whaasesei, ma suinga o leo langa, ua le malu ai whanau. Alofa lau a fio ta ina I lātou, I o wala e manu iai. Angalelei whainga mā loa lo atunu, ai ane larolangi vevesi, I le tau sa I linga o le pule. Tatalo lava, ia tau tai laua fio e manuia malele ai. Mana tua pea I lātou o tau wiwi mamai. Ato ai mawha mai pipesi. Ia iai lau wha malolonga. O wha noanoanga loloto ono mafutoanga motisia. Ma e pele, mama mai, watatala leoti. Ia au mai lau file mu, ma le mautinoa ia mātou uma. Tatalo po ili atua, se I alofa whai loa mai ia I mātou. I loa ona wha atino au whaiva, wha kerisiano. Moni ina ia sanga vi ia mamawalungai de vi inga laua fio. Ai awa lava mo I mātou. A mātou whaalongo I lou finangalo. La unga ina le neia sa. Peso soani laua fio. Ina I alu male manino male mana lau upu. Fola. Peso soani fo I la mātou whaalongo ina ia mātou malama lo finangalo. Whamanuia I le au whainga luenga le nei a la leo. O a mātou tāsanga ia, whatasi matatalo lilo I loto o lau whanau. Mātou o whoina I le anganga o le whatuatua. E ala ia Jesu Keriso lo mātou o li, ma le whaola. Ua mātou te talo atu ai. Amene. Lea tātou sauni atu, sauninga ua, pese o saunia. Mama,
tātou ta talaina le whai a fionga pa ia le atua. O le tātou le soni e maua lea mai le whenga ingfou, le tusi e le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma, i lona mata upu e walu, au te whaita wina mai le whai upu mua se ia whaangata mai le walu. Whaafonga mai e le whetalai mai o le atua e ala i la na fiong pa ia. O le nei, o le aise whaasala i e o ia ke riso i Jesu. O e le sa vavali i la le tino, ai la le anganga. Awa o le tula fono le anganga o le ola lea o ia ke riso i Jesu. Ua tu sau noa mai lea ia te au nei le tula fono le angasala ma le oti. Awa o le mea na le mo fai e le tula fono. Ina ua vai vai o ia ona o le tino. Ua fai a lea e lea tua i lona awina mai o lona lavalo. Ua tino tangata angasala. O le taulanga foi mo angasala. Na ia whaasala i na ai le angasala i le tino. Ina ia ato atoa ai le amio tonu i la le tula fono ia i tātou. O e le sabawari i la le tino, ai la le anganga. Awa o e la le tino, e loto atu i la tau i mea le tino. A o e la le anganga, e loto atu i mea le anganga. Awa o le loto i la le tino, o le oti lea. A o le loto i la le anganga, o le ola lea ma le manuia. Awa o le loto i la le tino, o le ita lea i le atua. Awa e le usi tai i le tula fonoa le atua. E le mawhai foi i ai. O i la tau foi, o i la le tino. E le mawhai ona fia i ai le atua. Ia, whamanuia mai le atua i le whaitawina o lana fionga pa ia ma ia tu mau atua i pia ia teia lona vi inga nei e o i le whaava maunama. O le tātou launga. O le launga le suafanga malu o le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le angangasa. Tātou tatalo. Le ali ie, tatala mai o mātou talinga, e whalongo ai i laua fionga mai loa lau si ufonga. I o whetalai mai i o mātou loto, ma whaamalosia o mātou loto ina ia mātou au natuai i a te oe, i le aso maso umalava. Amene. Amene. E whaavaesa o aonga mō tātou mai le tusia le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma. Lea sa o whaita wina. O le tātou matua e maua lea mai le whai upu e ono. E whapea. Awa o le loto i la le tino o le oti lea. A le loto i la lea nganga o le ola lea ma le manuia. A whai sa au tau mai tau lei upu o lo a mata haile mata upu le nei sa au whai tau wina. Mo lo tau sila fia i le ngangana e leni. E tuu i le amatanga o le whai upu le whau punga e whamamawhai. Whamamawhai na ai le tā ua o le manatu o loo au mai e le whai upu. E peila o le nei. Whai upu mua mua o le nei ua le ai. O le whesiri. O le a le mea ua le ai.
Whai mai whai mua mua o lo so o. Ua le ai se whaasala. Ua le ai se whaasala i a te ai. Whai mai Paulo o le nei. Ua le ai se whaasala i e o ia ke riso Iesu. O e le sawa vali la le tino. Ai la le anganga. Whai mai le tātou matua. Aua o le loto i la le tino o le oti lea. A le loto i la le anganga o le ola lea ma le manuia. To set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the spirit is life and peace. Le opumoni, ua mauti noa ua tātou oti umai le angasala. Ina ua le eusi ustai a tamu ma ewa le mana o le loto. I le matango fie o fua o la au o le fuafuanga. O le moli mau la apostolo Ioane i le mata upu e tolu fai upu e sifurma le ono. Awa u whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wia au mai ai lona atali i e tō tasi. Ina i le whano se tasi e whaatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whawawau. Ioi. O le lofa sa ile nā o le atua. O ia tu mai ai i ata oe maa u le whiriwhiringa. Sa moai, o lau lava whiriwhiringa e te manui ai. Ma o lau lava whiriwhiringa foi e te mālai ai. O le ua whata oto manino mai e Paulo, le ala fua mō tātou o langa. E lua, e te whiri i ai, a toa male e senga o la taununga. Samoa, it's your choice. Vaenga mua, o le olanga ua pūlea e mana o le tino. Mindset on the flesh. O le nātula le angale o le tangata soifua. E manatu lava ia na o ia. E whau lana tu la fono i ona tu ina naunga. E pule ai lava ia i mea uma e mana o lava ia i ai. O le itu ai ngā o langa lea. E tofu lava malona whaamatalaina. O le o langa o pulea e tofi matulanga. Tūlanga mamalu. O le olenga ua pūlea e le manao. Tele ma le mata pea pea. O le olanga ua pūlea le poto ma le wha mau lunga. Le whai kengi ma le wha le ainga. O a mio mawinga masani o tangata ia. Ia maua ma pūlea me uma. O le nātura whaal tangata soifua le nā. Tu se lava pe kerisiano pele ai. E le mana o lava e wha lava le veina se fuafuanga ua mana o iai. Lona lua. O le olanga ua pūlea e le anganga. Mind set on the spirit. O le olanga ua mawaa, ma ua ola i a keriso. O le eto i aiso na manatu, a ua fai keriso maona manatu. O la foa i mana o uma, a ua tasi a keriso mea uma. Le olanga e mama.
Le o langa ua whaapa ia ina. Ma ua whaa uina i le mana o le anganga. O le o langa ua pū lea ma whaa tonu ina i le anganga. O le o langa ua whaa vae ma tina ia keriso. Ma ua tau mua i le atua lona whaa tingoa. O nei vaenga e lua, e ese o la taunuunga. Ua tofu o langa nei, ma le taunuunga e o i ai. O le ola ua pūlea e mana onga whaale tino, ua i le ala e tau i le oti. O le maua le apostolo le ola lea. E le ai lava se luma nai o iai. Awa ua ngai mamao ese atu lava male atua. O lou whaatonga la i mana onga ma mea o le lalolangi. Na te pūlea lou langa. O lou whaaloloto le nā. Ma ua e whasio tia lava e oe lou hola whaaleanganga. I le mwhai oe o ola i le o langa se lea ona e tū i luma o le atua. Ua whai pēr oe ma pangota o le pongi sā e te atu i le tūla whono le atua. Ma lana ta ita inga. O tō ia, ua whai le atua mau tō whili. O le tele ia o le itu ai ngata whapea. E wheo i solo matusi pa ia. Pe laue mafusiwa. E fia e tō anga i le whalasa. Ai matua se lava le tapasa. Le au whaafonga e. Ia manatua o le atua o le anganga lava ia. O le anganga e soifua pea mai le vavau e o i le whaavavau. Whai mai le perfeta o Isaia. O le anganga o le poto, ma le mawhau. O le anganga o le whaatonunga ma le malosi. O le anganga o le malamalama. Na te awa mai mataitai tātou o lana whanau. O le tauta runga fo i leo, o le apostolo Paulo whai mai. A whai ua tātou o lai le anganga. Ia tātou sāwa wali fo i le anganga. Samoai, o lau te talo ia tau la i le tua lo ola. O manatu, ma o mawhauwhaunga, au upu, malau a mio. Ia manatua o lo ngā wai po lo loto i la leanganga. O lo ino lea i le leanga. I le to e pisia o i mana onga o le lalolangi. Wa e tau mawhai e mafuta atu i le ali i loa tua. Ma fia i lona finangalo. Ia tato ola whapa i aina. Ma wheoa i whatasi ma le atua. O la le perfeta o mika i le matau pe ono whai upe walu. Whai mai. Ia whai le ami o tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia wheoa i maloa tua. Ma le loto wha maulano. E au wha whongai. O le moli maua kenese.
E tolu se lau tau sanga sa whioa i ai e noka male atua. Sai a te o fo i atali i mawhawhine. Ai sa whaasiri a te ia le la mawhutanga male atua. O le tala ua i loa, ua le i loa i noka. Ioi. Ua le i loa awa, ua aveina e le atua e noka i le langi. I le ioti e noka. Na ave o laina i le langi. Awa o le loto i la leanganga. O le ola lea. Ioi. O iai le fide mu. O iai whaamanuianga. O vaenga ia ua mai o io le lei o na whaamalamalama le apostolo. I tangata o le ekalesia i Roma. Le ekalesia ua filongia i tu ainga fausanga ese. O i tu ainga tangata ola wha leongo lua. O isi wa taita ina mapulea e o lato lava manao. Ai o lo o iai isi wa tu ina atu ato atoa i le atua lo lato wha moe moe. E wha atau taia i lato o le anganga. Samoa. O le fesiri mo tatou. Whapewhea oe malou ainga. O e malama le taunu unga o langa ese ia e lua ua ta ua e paulo. Samoai. E whaingata ona whaamali e le manao. E le ma ona le tu ina nau i le lalolangi. O le pongai lea o le seseo mea malawa o lo tātou whai. La Paulo. O e la le tino e i uvale. E i u le whaafanonga e whaapavau. Wale o se ta iala lea e fina ngalo ai lea tua mo oe. Le au fi ai. Ia tātou alo ese ma lea i tu ainga o langa. Aisea. Ele aiso na lumanai. Ele iu lava i se lelei. Le au whaafongai. O la Paulo. O le mea o iai le anganga o le alii. O iai le saolotonga. A wā fo i o le anganga e alofa. E wha maoni. E whai mea tonu. Le au fiai. E le tau wha i loa le kersia no moni ua ola mataita ina e le anganga. A wā e fua mai i le alofa. O le oli, o le firemu, o le onosai, o le mata alofa. O le anga le lei, o le wha maoni, o le anga malu ma le ngau ia. E le wha tu la fono ina mena wha pena. Samoai, le au whaafufongai, o fua ia o le anganga na te ave oe maau i le a aipa ia. O le nue malama ua tumu i whaamanuianga ma fianga wha le anganga. Le au whaafufongai. E ui o le tusi lapatai mole e ka le sia i Roma. A o se fe au ta ua tele fo i mo lousa o lotonga. E lua i tu ai ngā soifua ua fola mai le apostolo. Ia e sila to toa ma va ai ma mau i ai. Ia e manino e le tau nuunga.
a o le i e whiriwhiri le tu ai ngā ola e whawhau ai lou o langa. Tau ina o toe whamanamtu a tulawa. O le loto i la le tino, o le ita lea i le atua. O i la tau foi, o i la le tino, fai mai paulo, e le mawhai o na fia i ai le atua. Ai a fai e nofo le nganga o le atua i to tonu i ate oe, amu ia oe, a wā o le ola lea, ma le manuia. I le suafo i Jesu Keriso. Amene. Le a tātou vivi atu i le pese o saunia. Thank
Ia I lunga o le au whaafofonga o le nei ala leo. Le manuia ma le file muo oe le atua le tama. Le alofa muti muti vale o oe Yesu Keriso. A ia lātou maua pēa le mafutanga mawhanawhana ma oe anganga pa ia nei. E o I le whaavavau lava. Amene. Affetto,
le ri ie wa fa petai si pong mani le kale si me tisi mai kana stete pa mai tu ai le tato sauninga lotu ile ne fiafi pela mo na bea la ne ana leo le tu la e ono fai ma la va ngano lo tato tua ia mai se ona yo tato tu asin sina lo tania pe o le lama i manu manu ta poai mo le ato to le manosi la ngona lama le fia ma vi le tua ia no ama noe le o iai le loa ma si fia pa ia le tua ia e maspo i le whaonga ina pēr o ta mā wa e mā lo whaiva sa tau mo le tua wa e mā lo whaiva sa ngāru lue i e ka le sia tai tai o sauninga le ne fiafi o le paipi au mā lo mā lo sunga ia vi i ami tō na i sa ngā lue mā whane tua le evangelia me tisi ni sila tau sanga ua mamai atu ai whaapatai le atua na ua whaapaponga le mamano le atunu o mau whaanongolongo le mātanga o fia pēr o le alofa o le atua ia maise o anga maa o le mea alofa le atua o lo tu mau pēr ma whaawina i pēr na i o tātu ta mā tu lou mamanu ma paia wa e mā lo whaiva a le lama e whaonga ina mō le ngā wenga le atua Be le pa tau ba o ona e whai mafonga tau moli o le pōlenga le Radio Samoa ia mai se o lo tātou tunu leo whengara venga stofi mo moli atu le wha mālo ma le whaapatai i lau sunga vei am tua nai mālo whaapatai mo le fia ua mo le taimi o tā māputai ia ma mau ai fo i lea noa e o fo ina mai ai lau so soni lungo le nei ana leo la no whai atu e leo tungina le Radio Samoa lo tō tau ti ngā so soni mai ngā venga fola ia la na apostolo de se me fa ne ngalo to tau ti nga benga ne tua mo le atu fa malo mo fa tai o malo ta pena malo sa uni to ma ne fiafi le o lo sa fi pa ia lo ta to tua ma tango fie to ma tau vina i pe le so i fu mo ta to wona fa ne nganga ia ta to so i fu mo la ne la langi le tu mau tai tai ina i pe ia lo so i fu mo ta to wona mo le to fa malo mo fa tai tai manatu mai ia mai se lava o le ofoina pea o le sosoani i le pulilaa i le meo lo ngānu lue ai ia ma le sunga i le whawhengainga ia Jeremia am tunai ia nisi fo i o e kālesia lo whapena fo na bāna awai ia te ore ta maa bāne i opa ia mo mamanu vi i am tunai ia ngalele li whapolora so i fua tu maunu whaunga ni i mo pea ia le soifua mo le tino sele le anganga pa tu mo le utu mo pe a no le lei ona tanto to e fe no iai a fai foi te liu mo te malao le fia filungo le ana oni a pe se tu le ana le tu soifua poi lo soifua fa tu no ina i mo te malao ia me so e kane sia lo wa pena po na nganu lu ai fa mlia le tua ai ma tu ia fo le nei lao le lei ia mo fo le am no mo le fo ina yo lo fa anga ya inga wo mai masani a misa le whenga venga pa ia ne tua o lo tānia fo yo whai wa nea piapi male nganga pa alo vei. Whawhikai i lau a whionga taito mo whamalo si au i le nei a whiawhi ma upu mātango fie. Tai. Ia aua ne ia i mātou. Ni rawa. Awanawa ne ia i mana. A ia fo i le vi inga o le atua. Ia whawhikai le nge ia fiafi. Whawhikai mo le awangoa wa e au mai. O ke sau ai. E whai aku se mea o ke mawhaia. E au ngā pēa ia Samoa ai mai se le au whafofonga. Ni rawa. Ale nge ia le ala leo. Ia. Tai. Samoa e. Kua asinga singa, ma i lako malawa o loo whanongolongo mai linge ia ala leo. Ia lofa le kua foa ia kupea le malosi ia ke oko. O fuanga foi o linge iwa iaso. Ia i le kula foa ia lava o tau le tua. Tai. Paulama lea, ia kākou, ka kāpea i le moa o le ala. Ni rawa. Wa o ia lava,
ngā whekalai, ngā ke le ko la fo i ngā lava kako, ia, whamalo mori e awangoa, a kong fo i e se si awangoa kako koe whedoa ia. Ia vi ia rea kua i mea uma. Ia alofa aku, ia ke o kou uma, ia manguia le whamoe moe le ngewa i aso i whe au mga luenga. Ia manguia le whafufonga halau. Ale ngei ala leo, ia soifua. Alofa aku. Tai, la rota noa vi, pa tai, pa penana fai, alofa tene atu, o luma no falo, ia maisa e kane siolo, pa penana ngā nue, tātou pei noa i lao le nei, ma lau fia le poa e le ni, tātou te mapu tai, mo le taim nei, alofa tene atu, pa soifua ia. Soifua.
se ia leo tele si o lima i o vinga te tau no mamanu ya la la hallelujah hosanna te po atu no Senga ma vivi si o lima i o vinga te tau no mamanu ya la la hallelujah hosanna te po atu
mai ai lo mamalu si pong mane Elijah tamai on malama esu nga ya ramble mo ne voi mai ngala piafi e na ua tulai marita to taimi na ua su tur mara miru te ua te ai le tulai fitu tau tuane radio Samoa sun lima i batoru a mo le piapi la sana so iba mati lu o no lima to pa ta no fa tu ai ta no fa lava ma no pale ya mese ua mai apo isa ni nga no tu sa pe ngai ni aso muriantu fa ma lo ma fa tai ma lo fa ma los ele pengo fie ya mo le nga ngor fa ma lo sia so mai te anu ma fie fie na we ma no lo mo to mo lo la ngona fie fie ti ti ai fa vai ne aso ya se abe lo to langa vi inga au langa fa tai me sili sa nia ele tua ilo to so fo mo ta to vola le vai aso mai se ona e tātou walong whanau, lo tātou maputa ia o ngā pēa, e ngai mga wenga, ia amewi inga lea tua, mura tō pa mā loma whaptai, pa mā losi tāpo inga le ne aso, lea sao le li, ia pa pe po leo pingara wenga tu tōwhia lea tua, mā lor pale, mā lor tā pena, mā lor fola wham lia le li. Patala watu ia, whaptai a mosa mai Melepone, mā lor lava whaptai, ma puto mai pe ala no pa tu mana tua pe stete o mo Australia i lau tano pe ona le a war silfia te le o longa ma fue tsunami o fa matangi ma losi ya mese lava prosper Australia te le o na ya inga o le ni el tise o le ni beno no foi le donisi ya mana tua pe lau tano le tu la po ina tanto le tua talo watu yalo sina ati mai merabet ma nola wa pa tai pena po ya tole po Cecilia tangiao ya ma nola wa pa tai Nikki mana ainga pena po ya kopisa Isaac ya lenga tele remember mo na rakula pese mana ya Maria mana ainga pena po ya po fa po wina tanielu mana ainga mai pa to pa tai ma to mai mana vi po le afiafi a nati boa ya manola va pa tai silona mrie mai a mese o le ngai mta po inga leaso ya o mo poi fa pati o le ya ta pena poi e le vai asfo mo au ngan vengo tute ta tu ngan we ya fa mrie le li ngan venga penga e ta to santo leota ya pena po ni se maro le tunu o lo pena po na maputa mai lunga o le apia po linga a manongi efu ma le ainga ea Thomas Williams ea mahalola wa pa tai so fa ma mahalola ta to ni e so ke riso pa ta lo fa tu ai ta no fai so se mo tanga se ngase mo to malawa e mana tua pe o to e pia pia san ta to proclame ve na pes senga o vi inga lo ta to tua pes senga va ke usiano pai ma vai ma lua e ta oto ai o tinga le o lilo si fanga lo tātou tua o ia lava o le fō mai o fō mai. Ta talo, tātou te au ngangi atu e ore atu e mana o tani lava o ia lona lofa malona ngalei. So se mauta ngase mauta malawa, ia o te oro neo atu lo e mau, a lofa tene atu tātou porkrame, o lofa atu atua e te malo lo ai. Tātou maua pēr pile mōre li, tātou loto tene, ele o tu la po ia lo to so foa mo tātou wola i au lofa ma au fa mano lo tātou atua.
i whaawhia mai ali i fo mai. E te ae fo i le tinga masani. Iesu e ua na o e. Lo unei toi wha moe, moe.
fululu atau sana o maipeti gaina lona maipuna toto uasini kaseto malfitina uaso afoma aua tilia lona mai talofa e moi loi mata ai ana mai i le tangi Panale fa ano ua uma tuana oloa Katongi ai fo mai ai ua sininga o se tali Ele malolo sa ili pe ide au male po Lana si inama i ina ia maua se vai fofo Alongo ya Yesu uanu ane yona tua Dale tonu ilona lo toi pa ia tu ilona fa atua tua Wapa ia tu iona ofu ma ua fa amalolo inai Aole motu o tangata ua fetu leni mai Sili atu itangata o aina pa imai iona ofu A ona au so o wanato pa apea mai E to a tele le motu o tangata o feta o mi mai Ua sila solo Yesu ma ua sila fia ina Letina lena mai ua fa amalolo ina La ua fa fine wae ona ino fa atua Ilo ma itinga itau sanga e se fulu malelua Fa alono ya Yesu ua lua ne iona tua Dale tono ilona no toi pa ia tu ilona fa atua Wapa ia tu ilona ofu ma ua fa amalolo inai A ole motu o tangata
Se pong malia le ang papayang mai si ta to no o sa mo le ale ie tau si mai pa mai atuai por klame wa se singa I mo tanga singa se ne po banga le fiafi te tu lama le lofo le li mulan pa mano longa pa yatu pa yane pa ifo mo on mano se au onai mo ia monon ngalo spa pong po ne por klame le hasamu mo ta ta to au dia in le lofa malanga leo lo tātou atua. Te whata lofa tu nei vangana piapi o la sāra saiva mati lua o lua lima, tā lofa lava. Ma lor polau sā mo, mi e lo tātou atua, ngā ngai pole la mangoto atu, li lona no poanga tu mau, ia maritariton. Te oso e le aso a tai au, wha maoni o le lofa o le ri, am tari ai popi am ngā nuenga o na yanam pānau, ia o onga, ia sangi ai pero tātou tua, ai pāptai le tua, tātou ngai te foi, ia mai se o mai a sāpa ia o lumunai, tātou te mana tu natu pēr le whamaoni o le lofo o le tua, he ala ia Jesu ke riso no o lunga sa tolu ana ngā wenga o le lofo le ai I le tangata na whai. Nio, sa ili ai tātou na le loa sa ili maua, le alofa mausalina, le alofa whamaoni o le atua, I roto soifua mo le tātou wola. E ala ia Jesu ke riso, whamalo, whaatai, nei minute, ia, on tātou se atu le porklame, toi whaolola, le rua e alofa, o le ne fiafi, ta pena ina sunga le whaifi au, halolo ia le atoa, Francis Hara, pe poi ia to ina ia, ta pe maari I si itia, whamausili, ia, pe atane tu lai manu, anau tana tātou leina mo aso soifua papa peo I ai se aso soifua. I ne fiapi la soiva o mati lua oro lima. Tolu pitu tasi lima I matoro no mera. Ia nai tanatu mo tātou. Patala pātua I ma lo pātua I ta ape atu o le lotu atina le epaka asa I wiri. Ia lo patele atu mo tau ma norfa ma losi. Ia masfotina le pulenga. Ia la ia. Le au ngā, ia malu o le maaputanga tina, mano le whamalosi. Lopa tu tina matua, mano lo mano ia sopo si tangata. Ioi, ai le kuka mani I ka ungu lei West Auckland. Ia wale, ka mani ki a kongonga o pio, po ea rodu a moe dunga le awana. Lopa tu le pionga ti a kono pio, pa tu ea palanginga, ia ria, po ia tu, lopa sopo, ia maspo ia tupai, ia marito sia saro mai na to o manava ne fiafi lo pa po ia sua mosi a fili ve fiti ia mar perto ia Maria manofalo ia mesfoi panti manaso mai na to o manava ia lo ta ape atu lungoreana lo pa po I malu le kalesia ile pulenga e pa ka sai worry sunga I pa pengaina ia mesfoi te mal pulenga sunga to ina maptanga ale au ngā, ia, maratu ala ia, maru leo pinga wenga, ia, manorfa, manos, e ngā wenga le atua, tātou mō pelon pile mui aso uma, tātou wha maro rosia ngā wenga le atua. Nau talatu tātou lempea pa peo eni aso soifua, haru muna I tātou porklame, toi whaolola, leo rua I alofa, leo tāpena mai lau pinga wenga mor tātou porklame le tu nā e manu. Yeah.
Se o mania le kalesia me tisi mai Crelin salamo luas por lua. Taimi tu lai mai manu mi lutu yo na tana ne tu lai manu tana manu tanto se anto proclame to fa lola le lua ya lofa wina tu pesenea mo la to malama famnia la to asa soifua le so i tamam tina o so mo tu fa pensa la vanai pana weti salama le po e famnia tu ai mal le asa soifua le sunga le pe au ya sa pati te pane au ya mo ia lo asa soifua lo sunga le pe au sa pati pane au ya to lo anga mo ia tele lo asa soifua me se la to malama famnia asa soifua le so pesele mo to oli le li o te pai atu i o tō oli e le au noa. Se pang mari aleluia o September do oli ia i le ali tami tola mai fami rute ona tara li tola manu lewa tapena mai songa pai pe au mano lo ya lea tawa Francis Hara pa pe po sunga le to ina ya te pe mali si tia fa mo sili pa tai le tua su se me pola na pa ngan benga ya me sport pe na ino le upo le ola le sulu yo tato vai o le mam lama yo tato wala
Smaya lau paponga Samoa. O te whiwhi la, vai nei foi vai anga o lea whiwhi, ia e toi whaatalo whātu i le mamalu o si o tātou o tunu. Manatu foi o le taimi masani le nei o le tātou polkalame ua whaingoina o le whaolaola le ulua i alofa. Vi ia lava le atua, ia masitia maulunga lona vi inga i le nei foi ia fiafi, ia amese lau whaasausaunga masani. Manatu foi wai fo mai foi i maota malawa, ia osi ngā taulanga, ia vi ia le atua, ia ua tātou maua le nei foi ia fiafi toa file mu, ia e toe whaawau i fwoi le tātou pokalami masani le nei ua whaingoina o le whaolaola le ulua i alofa. Manatu fwoi e whai au musui fwoi o le sunga i le whawhiangainga malolo ia le ia taua Francis Hara, ia e avatu ai le whaatalofa whapitoa i paanga maungo, ia e mese lava ia le tātou atunuu i tawhai fia, whia lava se vai panoa, ia ma se tafo le nei lalolangi o lo e maua ma e mai mua mai e le nei pokalame whaatalo whaatu le tātou polkalame ia te oile nei a fiafi, mai lava i maunga titele se ia pa ia maunga iti, ia e mese foi i o le mamalu o ta maa matina maa tutua, ia tainane whata whaitaulanga i fia, o si o tātou watunu ma le au nanga masani i sunga i whawhiangainga taulangi ma whalitua, ia e mese le au ngā lulua i tutonu o whata whaitaulanga whaatalo whaatu ia te utau le nei tai au, o le malosi o le nuu, ia le au talavou, ia o lava i whanau iti, whaatalo whaatu ia te utau le nei a fiafi, tau ina ia whamanuia le atua, ia i se vaenga foi o le a whasoina, e le sunga i le whawhiangainga malolo mo tātou i le nei po, ia vea foi o so tātou sao, ia o tātou a ngai atu foi le amatanga foi o le nei vai aso, ma le polkalame o whaingoina o le whaolaola le ulua i alofa. Lau whaia le tātou te talo, ia ona tu ina atoi foi lea i le sunga i le whawhiangainga. Vi ia oe ta maa, whawhitai ma whaamalo, whawhitai le taitai ngā alofa la ua fio, ua mawhaina mātou mawai foi le nei mawhitanga maa whanawhana, si o mātou atinu i runga lo penga ta whailangi, vi ia lava oe, e ui lava i nā whatia le nei la lolangi, pe a mātou wawai atu i le tele o whaingata, ma popo ngā, ma whawhita uli, wa whesoua ina ai lo mātou seifuanga. Ai mātou te tali tonu pe a lava ma le whātua tua, e te leo tu lafo ina lava i mātou. Walau whapitoa i le mana o lo nganga pai ina ia fio mai, e whesoasoani ma whaamala malama se vaenga mai la wa fio pai ia, o le a mātou whaasoaina. E whai mo mātou oso i le nei fo ia fiafi, whamanuia le whaafonga si o mātou atunu uta ma whaamangalo i mātou, o na o lo suafa Yesu. Amen.
Mana ia tel pese ua, tala inai tato po kalamba le nei a fiafi. Mene. Tato te vi ia lava le tua aisea, wa o le tua na whaia me uma. Hallelujah. O ia foi na whaia tato, mai lava tato leo lua i tangata. Na tupu mai ai le lau langi ma tato ola mai ai. O le tato te vi i ai le tua na tato tupu mai ai. Mene. Ia whaftai le tua ma tango fia tele pese ne o whai pese. Ia. Tato te avet vi inga le tua te mi uma. E o fo tato so ina ma tato launga ina. Ma le au mai o upu la fionga le tua wha ala e au inai lo tato wha malo singa wha le nganga. Mene. Ia, e tai mai fo i le nganga o le tua le na whaia i tato. O lona nganga pa ia. Na oso fia no na fionga pa ia. O ia fo i na te wha mala mana ma ina lofi na ngalo ma lo nei loto. Ia na fionga. Wa upu le tua le ni upu masani. O upu e lo loto lo na winga. O le upu e pe o se pelu e whaatau ma ai o na i tu. Hallelujah. E tuia ma fasi ai ma ngau ai ano mai ai le ngata i lea wha mai e fasi o lawe te tono o le nganga o le tangata. Na te li ua le nganga ma losi o lea o le tangata. Tato mafo fau le teimbe le fōwhanga le tua. Le fōwhanga le tua na whaia la so mua, la so lua, la so tolu, so wha, so lima. O loi la so ono, fōa lo ma lea. Ma le tangata, le ngā ruenga muli ana le tua na whaua i ona tamatama i lima. Ma mānava i aelo na mānava, ese mai le fōwhanga o isi lava me uma. Na whaia la le tangata i le whaatusa o le tua. Hallelujah. La whai le whaatusa o le tua na whaia le tangata. O lana mio. Mene. O le a mio o le tua ma o le tangata ela na mana whiwhiringa. O aso taitasi, le aso mua, le aso lua, le aso tolu, o le aso lima. Na uma na whaia me uma, na whaia le tua, i aso taitasi. Na ia whapea mai le, o sisi latu le tua ua le lei. Sisi latu le tua ua le lei. Ai ho loi le aso ono. Ono ua uma le whamtalanga le fōwhanga lea. O le whai unga fo ingal mata apu mua le kenese. Whai unga lava ka apu mua kenese. Whape mai ai. Wa sile si latu le tua i mea uma na ia whaia. Whauta fo i ua. Matua le lei lava. O le tae ao ma le fiafi. O le aso ana. Aso ono lea. Lea laua sui neilinga ngana le lei i le matua lei lava. O le mafua anga. O lea ua iai ma le tangata. O le tangata iai le whaatusa o le atua po le ambio ai. A le atua. O le tangata iai le lofa. O le tangata iai le whaitalia. E le lana whiriwhilinga whaitalia po le mana whiriwhiri. Is power of choice. In which e le maua lava e la au e le maua e manu. Ia le vaenga le nai peo ai. E peo le tangata. O lea laua si latu le tua ua iai malana vātusa. Ua matua le lei lava. Amene. Lea lau mata le lei. Temi la lea. A o le i anga sala le tangata. O le ato o toa lava le laulangi, ato o toa le whaatoanga, ato o toa tangata, mea oma lava, ato o toa matua le lei. O na o lo le aso fitu, le aso muli le vai aso. Ia o na malo lo leo le atua ma le tangata. Spend lo le atua le aso a toa lava. Fa spend lo a tamu ma eva, le tangata le aso a toa lava. E ma futa e mai, ma le atua. Ma le atua. A le i whatangaina la tangata e alo e whai ona ngā luenga na tu i e le atua. Lea ua whaamatala nei mata upu e lua. O le tangata e teu lea, le whaatoanga. A o le i whatanga lo e whai ngā luenga. Spend mua le aso a toa. E ma futa ai. It's a relationship between the man and God. E ma fau ai e le na fōwhoina i la ua. To think about God, to spend time in relationship with God, their creator. E matango fie la mele so o ta inga o tangata ma le atua, e ei le alofa o le wā tangata ma le atua. O le tato mata upu, o le toe wha ola ola le uluea. Le uluea alofa, peon o masani na o whailoina e isi po aso sa ye, masani na o te ita i ai tato a onga.
E le mawhai o na maua le alofa i le tono le ainga. Pe a le ai le atua. Amene. Pe a le ai le atua. I ele nganga pa ia o le atua. I tono le ainga. Po o di ai Yesu i tono le ainga. Without God, there is no love. Love relationship is not just horizontal between each other, between the couple and the children. Love comes from heaven, vertical. Mai le langi, e maua ai le whalo whadinga whātaki. Pea le whapaiponga a tama eva. E lenga o la uanga whaipipo. Yes. They were married together with Jesus. Yesu lenga foinga lea, le kako lalo langi. Amene. O le mafukanga la le ma le tua le e mga mie wha ma mafa pea. A wafo yo. A maua tātou le tā uan mafutanga ma le tua. Whaingo fie la o mafutanga Yes. pa le ainga. Hallelujah. Whaingo fie tātou mafutanga maisi au ainga. Isi tangata. Whaingo fie tātou mafutanga maisi a. Tangata. Maisi tangata. Amen. Ma tangata umalava. A wafo i o tātou umalava. O uso matua whaafine. Ngā awala mai lava a tama ewa na foi a awa le tua. Amene. No wai ro tātou le whalofani. Hallelujah. Ole fisiri la e tauna na fisiri mai ai. Sa iai e se leanga. Sa iai e se mea tau seanga sala po se leanga au le ipa ua tama ewa. Was there an evil before the fall? Sa iai se leanga au le iang sala ia a kamu ma ewa. Ore kali. Ai lo. E le i leanga lea. Le lalo langi. Ile ise leang. Ai pesa iai e se mea ta ua o le leanga. Was there any evil before Adam and Eve were created or before Adam and Eve fall? The answer Ia is matua fo il fetala ngā lea tuana o le la au e loa ai. Io E loa ai le lei ma le leang. O le mea moni lava. Sa iai le mea tau le leanga. There was evil before the fall. But that evil did not affect our planet. Did not affect Adam and Eve. Ngā whaia le tuar whatuanga e pervert. E ato toa. Mea umana ia whaia. Sila atu le tua ua. Matua le lei. Very good. Amene. Very good. There was no evil in the world. But the question is, was there evil before that? O le kalila. E mongi lava. O le la au la leanga e sa ua mai ai. Pa mai le kalar kosi. O le la au, o le ngō le la au, o le la au e loa ai le lei malea. Leanga. Malea? Ma le leanga. Whela me sa ue le leanga le la. There was an evil before sin. But that evil did not affect Adam and Eve. Did not affect our world, our perfect world, perfect people. But there was an evil. E loa hai. O le fasili la. O le la au e leanga ko e le kua whakoanga e evil. E evil la au pele ai. O le kale le hai. Ai. E le evil la au. Anga wha pele anga le la au. Wa ku e le kua le evil ko kongo le au. La au. O le whaato anga. Amen. Longo winga la. O le la au e le lei wha mai wha mkalanga whaia kenese. Nganga e bausi se la wa ayaku eva. O mai, no mai the fruit was pleasant to the eye and good for food. Matango fi. Nale upu nom pleasant makango fie. Matango fie. Ile va ai good for food. Ele leile. Ile tofu. Ele leile ai. Ile ai. Long winga ya nga. E ai o nutrient value. Ele ai se le anga o ile la au. So what was evil? O le hala le angsala, o le hala le menga wa evil. Le hala me wangsala a kama eva. Kama eva ai is nutritious. But what was evil? Ola na winga le evil le ai. Yeah. Wa ai e la ua le au. O winga ka ko ai o le evil menga. Mama. O le evil ngai nga, o le upa perka ngero disobedience. O leu si stai a kamu ma eva whaatonunga ai. Ale atua. Na mene. That was an evil. Now, lea la whakoa a fia loa kamu ma eva de mea ka o le evil. Yes. O mai loa ka ko laro langi, mai lava whaatoanga e tēnā. Le evil lea, but
Before that, there was evil. Sa ia le evil, o le la au e loa ai le lei ma le, Maleleanga. o le ngai upuleanga sa le loa. E. It was not in the vocab of the universe, of heaven and earth. There was not an evil word a word evil in the vocabulary. But it came out somewhere else. Yes. O lea ua i loa, e iai le mea ka o lea, Maleleanga. le mea ka o le leanga, po le mea ka o le evil. Nelson, So, still, kusa lava pe le evil la au. Pe le evil a kama eva keminganga ai au ai le keminganga le i wai ako la loko i le kua. Pe i sakang, le i wai o la loko i sakang, i wa levanga yen me ka le evil somewhere. So, whako a ho o mai le evil tangata, when Adam and Eve decided to make a wrong use of the power of choice that God has given. Hallelujah. O whaonga se le kua le whiwhilinga. Whaonga se atama le manga, le whiwhilinga o lea, o le tangata. O longa, la whilisi upo whiwhilinga, power of choice. O le manga whiwhili po o le whaikalia. Whaikalia sa uloko lea. O le tangata, o whaonga se they abuse it. O i ngā la wai lola loko, waka lia le mele whai mai e le ngaka. O ka lia mea ngai whai mai e le ngaka. O i ngā rongang sa laila ua. They had turned their back to God. Before they touch and eat it, sin already was in their hearts. Amen. Wa iai leanga sala i ko kongo la loko, a o le pae la ngifo i lea, i le fō le la au. Amen. So i ngā laua iai lole mea ka le evil ka ko lalolangi, wa affect ai lole, le ka ko lalolangi. Ona o le usta. O le fesili la ka ua. Where did this evil come from? Laua iai la au lole le maleanga, before the fall, si se laku le kua le lei mea umba. Fesa wai le evil lea, fesa wai le leanga lea. Where does it come from? It comes from somewhere outside of the earth, outside of our planet. Se mea sa umai whafo. Amen. E mā fua mai, o le whi ngaunga lea, po le kaua lea, ta o le taua wha lea nganga. Amen. The spiritual warfare or the great controversy between God and these evil angels called Satan. But Satan was cast out of heaven. Ele mga mea na langi di whiwhilinga. Pe fo ngā kulia ese a kama ewa naina whatoanga. Inga uang sala. Ma pe ngā fo kulia ese ia. Satan. E sa kange ma le langi inga uang sala. Amen. Ngā mua la kulia mai sa kang. Ia lewa affecta ai waka lia a kama ewa. Kulia fo ila ua lea. E whako anga. Whai fo ila e o la ka ko ma leo langa anga sa. E lango inga le iai ka ko le langi fo ma le lalo langi fo. Nena le ka ko ke wa e ka ko loko me ka o le sala. La kula ka ko po kalame de whawhingi. It's called it is called a cosmic conflict. Cosmic. Ka o le cosmic o se meo le haku lau a koa. E e ke inga. Ma kele o news ka ke makamaka e TV whalong longo e le kio. O le conflict lea, po le whinga wa inga lea, po o kaua lea, po le leanga lea, ma mea umai ko kongo le ko pangeka. Ai a kaula le cosmic is everything outside of our planet. Na le ai ku, na isi pangeka, e o le langi. So there is a cosmic conflict o le whinonga i le atu lau a toa. Whinonga la lea. Hallelujah. E leise mea siri o mangingor kuspa ia. Ngai lo lea o onga tuspa ia. O le menge ke o le angasala. Sin. E le I mafua mai le tua. Some have blamed God for sin. Because he allowed the tree over there in the garden. But the tree was not evil. It is us. He allowed the serpent, the ngaka, sa kangi. Ala leanga sala I fola no langi. Se iwa nganga, ua wa ele loto lea. Tangata. Ole tangata. So God will be in no wise be blamed for our world sin. Sin only comes from the power of choice, from the decision of your heart
and my heart. Amen. O le whidiwhiringa la mai ko kongo le loto le. O le tangata e maa fua ai. So, God is no wise responsible for the entrance of sin to the world. Enta le sin onga o le whidiwhiringa lawa ua whai ai. E tangata. Te ka koulo i ka ngaka. Ka muma, ma ewa, o le vela le la ka kouo i pot vaenga le la ka kouo i ai. The origin of sin and the controversy in heaven. E iai le mapua anga. Ngā maka ma iai onga o le whi ngaunga le sa kupu i le langi. E mangingo la fionga le tua. O sia Ezekielu. O sia Ezekielu. Ezekielu. Ngā longa mata upu e. Mata upu e luas fuman vadu. Ezekielu ka upu e luas fuman vadu lo iai le. The oracle concerning the king of Tyre. Po le kupu o Turo. Peka yangi, o i ngā lo au mai ai le imagery o le ki Apollo. Po o le aka lea sākangi, lewa whaakakaua ngai le kupura lea o Turo, e ngoia Ithpael, o Isepaala, le ngonga le kupu Isepaala le lua, le kupu o Turo. Ezekielu lon mata upu e lua se fulu ma le valu. O le fai upu la e se fuluma le lua ma se fuma le kolu. O le la o kangoa iau. E fo ele le oko mai. O le fai upu e se fuluma le. Ma le tau. Se fai tau mea fai upu se fuma le lua. Fulua. Mo le ta fea. Le atali ia o le tangata. Ia e sauni atu se pese au alofa i le tupu o Turo. Ma fai atu ia te ia. O loo whaapeo na whetalai mai o le ali o Iova. O oe nā, ua e whaamau whaailonga ina le ato atoa. Ua tumu oe i le poto, ua ato atoa fo i lou mātango fie. Le tupula leo Turo ngā Isepaala. A le la tātou te vaai i winga e whamatala i, e le o i se tangata. Ai o le winga tonu lava leo ti Apollo, na tulia mai vea. Me le langi. Mai le langi. Mai le whai upu e sfuma le tolu. Mai le whai upu e sfuma le tolu. Sai e tena oe i le whaato anga o le atua. E le i ai lar tupu Turo oe e tena le whaato anga o le atua. Wai le sai ai. Satan. Sai Satan. Foi ngā kulia mai sa kangi kudi merka kopangi ka ngei kulia e se mai le langi. Mene. A o le i fōfō inga lalo langi wa wha ofu e le atua i lona matango fie i aso i ono, ua levan ka whawhau i lalo i ia, i ka mo sa kangi. Satan. Ai la lea nga sala i fua le lalo langi. La lea nga sala i fua matangata, se wana ngā ua i ele loto lea. O le tangata. Ma mai lan wha i posuma tolu, sai e tena oe. I le whatu anga le tu. Ma mai wha i posuma wha o oe o lea, o le ke rupi, ua wha au wina. Ana an meka ke rupi. Angelu. Se angelu lago potulu. Le ai. So here it's pointing an angel that was created by God, was created perfect, and now sin came into his heart. Amen. Onga longa faa malunga. O fia ko kusa male kua. Longa faa mawalunga. Fai upu e se furu maleongo. Sfurono. Tau le fai tau whapea. Mai o oe ke rupi. Ia tea ese oe i le maunga. Le maunga le tua. Amen. Ave ese mai le langi. Yes. E le to iai le faa portonga ai. Ale ai ngā tua. O mai lo lea i le fai upu. Sfurono. E se fulu ma le fitu. Ma e fai upu sfuma fitu. Se fitu. Na e faa maua lunga lo loto i loa. Mātango fie. I lo mātango fie. Hallelujah. Onga olonga au le lei, malonga mātango fie, malonga kingo le lei. Wa faa maua lunga i le loko sa ingoa sa kangia Lucifelo. O le winga le upu Lucifelo, o le popula. O le ata li o le popula. Lea la o whai ngoi o Lucifelo, mai na e wha maua lunga lo loto i lo matango fie, o te lafoina o i whea. I lalo i le ele. That's our world. Ele. Winga ua lafo ese ia mai whea. Mai le langi. Wa ave longa i se pā ngeka sa sa onga ngungumi ma ua ngao. Wa leva na iai. Pā ngeka sa onga ngungumi ma ua ngao le amatakanga kene se mua al fai mua. A o lei fōina lea pa o wha ofuina lo na matango fie ma tu iai le ola.
Ia so ono. Amen. E la sa yele ti Apollo. Tato vai foi le tusi o fa o foi leo le si tusi leo le ka o le major prophets ko si Isaia. Perfetto Isaia. De mata o pues e fulu malfa. O Isaia lelo o tala noa i le tupu o Papelonia. Kasi le fa mawalunga. Ka pea ne ka nesa fa mawalunga. Le ngala po i la loida. Ele. Ole Isaia lom ta pues fumo le ono fa pues fumo le lua o fumo le male fa mata male fa pues fumo le lua. Ai se yo fa yo mai o fa pe ona pa u mai fea mai le langi oe le ua pupula o le winga le opu Lucifer Amen. le ua pupula le hatali ie o le ao o le hatali ie o le tae ao le Lucifer ua taia oi laloi fea ele kai peila vorti tanga le mai esquiedu o oe sa faato ila loina nu ese te fa wa mai ta fere fam tala fa itawina fa ipo sutolu no mo fa ipo suma tolu o oe foi sa e fa pe i foi lo loto o te al wa e fea ile langi o te si itia i lunga lo no fa li e sili i fetua le tua sili atu i angelu le tua o te nofo foi i le maunga o le whaapotonga i le tui mātū. Maunga whaapotonga. Na o le whaamtaleinga le local po tono le. O le nuu lava ia o Jerusalema, Israelu, ia po Palestina i Nava i Teimi. A leo te whaamtaleinga, le imagery le tro mai i. There's an imagery of Satan. Le ua tulia mai le langi. So man wha, o te arua e lunga o mea marulunga. I lunga hae o hao. Matea. Tu tusa malea tua. Sisilis. Ma fuanga tonuanga pa ua saka. Amen. Fa mawalunga, fa mai au ie kukusa mai. Malea tua. Malea tua. O le fa mawalunga po le loto fa mawalunga o le tangata. Ia. Amen. Lava inga ka ko fai kaunga mai i le tusi o nga ko fu po tato tembia ka ko ai le i fai upu e suma tolu ma suma fa o le fa lango sa tani le angelu le o ngo longa maka ngo fi o mai longo loto ia ma o ma le tusa ma le tu la mengo manga oi inga ia ifo angelu ia te Amen. ai le ifo se tasi se angelu ele e fo i lesi angelu ele e fo i tangata i angelu nga ole tua lava i fo iai Tangata. ongo le angelu nga fo ele tua e pe fo i o tatou Amen. with for different purposes is e fo i le mafu anga o angelu e mafu anga o tangata e mafu anga o meola e umalava ai tatou te i fo ma vivi i umai le tua pe pese renga ma tatou tato mata o tato pe pese ma vivi le tua Amen. e le nga tato na o tangata o mea uma ma kia mai mangu felelei e vivi foi pe a tau sangi mai mangu felelei le vaveao lungo la au Hallelujah. es matango fie ai fa pe nga foi a ngelu le langi Yes. ia mala tau foi o lo iai ko kongo o lalo langi le i pa u ile Yang sala. Amen. e nga o le tua e vivi i ai le Tangata tangata le la koi sa kangi pe nga le pa so se su mai ke ifo mai ka ua o va ko ma le la o po yesu o tu sia ya Ede na o le tua te ifo ifo le. le tangata ku sa po yesu le o linti no tangata e le ifo a ia sa kangi Amen. neva na o le tua e ifo e Le tangata. le tangata o le mafuanga foi langa o lea ua wha maurunga ai a satani. O le fisiri la, te kako ai la le kaua lea, e mangengo mariko se whaalinga. O lea ko inga kaua lea, la me ua kupu ia satani. Ko se whaalinga lom ta apu es fuma le lua, o le kuspa ia. E aua mea whakasi malawa le whengenga tuai me whengenga fau. E se lea manatu whamai wa leo te au ngā whengenga tuai. A le ai whengenga tuai, ka koke le malama i upu le kongo whengenga fau.
O whengai ngā tuai ka ko ke mala mai. Whengai ngā fau. O whengai ngā ufo ia mala le lei ema mangingo i upu rai whengai ngā tuai. E study whārasi. Ai le a mesea. Anga lei fwot whengai ngā tuai. Whengai tāhan tātou mala le fuafuanga o lea. O le lalo langi. Pa whenga kāka ko mala i le pa ua le tangata. Ma le mea ua ho'o i le tangata. Ma le au wala fina ngalo le tua tātou te ola ai. O tusi pa ia atoa lava i ono suma le ono tusi. O le kānona leo le tua. O le fua leo langa. Ai le ngā le lua suma le fitu. Ia tusi. Ono sfuruma le ono tusi. Mai le upo Yesu, mai le upo le apostolo Paulo, o tusi pa ia umalava, kusinga Timoteo. Le al tusi ngai refer ia le apostolo Paulo. E le tusia mas whengai ngā fau te milea. Le whakua a makan kosi a Paulo. Ngā mua kosi a Paulo lo kosi a evangelia e wha. Pa mai lo Paulo o tusi pa ia umalava. Le refer Paulo whengai ngā tuai. Kosi ongos fia. Kolos fumariva. Tusi pa ia umalava. E mai lea, le ngango lea tua ia, e a ngaia, e a o ai, e a o hai ai, e wha atonu ai, e wha apoto ai i lea. Le a mio tonu. So here Paul was referring to the Old Testament. Referring to the Old Testament. E wha apoto i tātou i le a mio tonu o lea tua. Lea la kaku ki a mai whakati. Now, wha linga lom tā au po sifunga le lua. Tātou te vaia i nā, ia se valoanga, ma whamatalai, po whē sau waile, le te Apollo. A linga mta po sfuma lua, lon whai upo e fitu. Whai upo e fitu. O le whalinga lea, whai mai e ele whawhine. Whanau o le tama tane. Ia o latu tā rako e ai, a ua sengia i le langi. Ia o le tama tane lea o Yesu. Ina o whanau mai lau nei, tam whai lava le te Apollo, e wha umatia Yesu i whea. Lau langi. E le ngata whasioti tino, e wha umalanga power. As a God. Ia ifo ia ke ia. Mengang kau whai esa kangi. Peika yangi. Ia lea ua sengia le tamai whea, le langi wa fio e Yesu i whea. I le langi, i launa te maa. O ngā whamakala le whai upo e whiko ngai lau whai upo e iwa. Po whesa warka lako le lako e ai ai. Yesu, and that was the evil. That was where the evil comes from. Ia, whamai rola ia, whai upo e whitu, whamota whea. Ua tau fo i le tau i le langi. Whea kau wari kau. O le langi. La an meng kau le langi. La meng fukopu le langi. O le taua. La ngā kaua. La taua le taua. Kaua. Kaua whaale. Taua whaale anga. Kaua whaale nganga. O le kaua leo le vale le lei male. Leanga. Lea lasa ye le leanga. O le kaua le se mele lei. Lea la wa le evil before our world. You see that? That's where evil comes from. From this person here. Lea la kako iai. Oi langa kau. Yesu msakan. Ya, te koi whala. Tau fo il tau le langi o Mekaeli. Mekaeli mana angelu. Wala tau tau male. Ta rako. Ta rako. Le sa ui yaka. Mekaeli. Fa singo le ya ye. Yesu. Ya Yesu se ko ngā lima. Se ko pengai ka ko lima ta upula le sfuma le lua. Ai so le ki ngai ko ko se yuta. O yuta kasi lava longa mata up. A longa fai upo iva. Yuta fai upo iva lelo fai tawina. A o Mekaeli. O le angelu sili. Fa singo le ya Yesu. Ma wana fi nau maleti a polo. La le meka fi ngau maleti a polo. That is the conflict. That is a cosmic conflict between God and Satan. Na fi nau ngā lea. Na fi nau. Le wha singo mai fi ngau ki ngā mose. Ai mua e ngā rua i ngā fi ngau mar ki Apollo le lang. Le wha i sauar ki Apollo fi lang fi ngau ngā. Koe fi ngau de wha so songa Yesu. Koe fi ngau de sa tauro Yesu. Koe fi ngau ngā ua ngā o maliu Yesu. Wa le manga ngā inge ke ua. Wa ave ngā o soo. Pe koe ku Yesu. Ala mea tu ai. Jesus wins. Malo ai Yesu. Malo na vai ai. Yesu. Yesu. Ako te sila whai lei. Le lau whai lo mai kusino yuta. Wa fi nau neila. O Mekaeli mala. Le ai lava la sesi. Oi.
o Yesu. Malo Yesu. O Yesu le ia Mikaeli. Ko fo il ka kusi fa linga lom ka pus fu lo fo il fit. Wa tau fo le tau le langi Mikaeli man angelu. Wala tu. Wala tau malea. Tarako. Tarako. Ma au fo yoda. Tarako. Tarako man angelu. Now, Yesu man angelu. Angelu ia lai sau lato. Lato ele yang sala. Sa kangi. Manga au. Lucifero lewa waka wasakangi. Satan meaning deceiver. Manga au angelo pauliuli. Angelo pauliuli le ka ua il fenga inga fau ko se venga dia fa o temoni. O temoni le vai kuri Yesu e puanga. Philosophy de Lord ko fe. Io por mako. Ia lela kako ke vai. Le kaua la le o le tarako. Ma au fo yo le tarako, oi au tarako. O angelo le sakangi. O angelo le pauliuli. O la fa pe molola ia mana angelo e tau waile. Tau. E tau waile taua. Se fe tau mal fa po valu fa mal ta pe. Fa pe valu a wala tau le manu malo. Ele che maua fo ile langi se mea la tau tino no fo ai. Oi lau le man malo. Sa kangi manga. Sa kangi manga au. Wa kulia ese mele langi. Ele koe maua se mele langi. Ele koe whakanga inga ngon wak. La kou ia wang sala. Ile langi. Kapinga fo ile whakanga tatou ile tua. Ka kou ia ile mo yo ka kou sala umba. Awa kau ave Yesu ka kou wang sala. Pea ka kou la fwa ia tatou sala ya Yesu. E ala le whatu tua ya Yesu. Amen. Ave ia tatou sala. Commit ourselves to our lives to him. He comes into our lives. Ia ngala, o le awala le wa tau ai tātou i le a mio ato toa ai. Yesu. Yesu tau a mio tonuina. Ea la, wha wau pele le tātou. Poiva. Me lola ia, wha i poiva. Ua lafo fo ile ta rako tele o le ngata tuai le. Ngata ina, wa lafo fo i le tā rako tele, o ai lea sa kangi. Sa tani mana. Malea. Mana ngata. Mana ngata tuai. Ngata tuai. E lea se ngata fou. Le ai. E lea se ngata fou. A se awa kua ilupu kuai. Ngata tuai. For me, an old serpent was cast down. That old serpent. O le ngata tuai. A se awa tuai e le ngata. E le se ngata fou. A fe me lenga ka ua ngata tuai. E se me mua kuspa ia ka ua me le ngata. Whakoanga. Whakoanga e kenga. O le ngaka ala ngā. O le ngaka kuahi ala ngā. Le ka ngo e kusira whalinga. That old serpent there was mentioned in the Garden of Eden. Now the book of Revelation is talking about. Amen. Mafu anga ngā wa ku'u ia e o angele upu tuai. Ngata tuai. Yeah. Ngata tuai. Ia te koe whakau marika whai upa on mata whea. O le ngata tuai lea ua ingoa i le ti Apollo. I le masatani. O le whaasese i le lalolangi uma. Ua lafo ifo i le lalolangi. Ua lafo fo i ana angelu whaatasi maia. Lafo mai. Ea, e le ko kusa lau te sila e le ngei maka upu. Ma maka upu kusio i seia sufa. Ma le ese ki elu lea e loso manbaru. Pena tulia ese mai ia ke rupi lea. Mene. Mai le langi. Ma mele whai upu lua. O le mea lea, ia o tau oli ai le langia a toa mai no nofo ai. Oi tā lofa ia te o lua le whanua marasambi. Our world, oi ka lofa. A waha meu whamai wa tā lofa ia te o tau le whanua marasambi. A wa luifo ia te o lua le tia Apollo. Wana toa tele. A wana iloa ua sa saa. Ona po. Ona po. Oi ka lofa ia kako. Because Satan is now in our world. O oi la le mai oi ka lofa, oi la ko ile yo ia ile. Leang sala. Leang sala. Oi ta lofa. Ya, le la ka ko vai ile kaua kele le. Oi nganga ma fu mai ile kaua kele mai fe. Mai le lang. Se ka ko fo ile va oi etena. A ko etena. Anga sala lo a kama eva. O le fo ile tong yelang sala. Now, e ai le whaasalanga o Eva, ma a kamu, ma na ngaka. Na uka koi lo uma whaasalanga. O Eva e anga umaltinga, ngata e solon mangama. A kamu e ai maleafu.
O lo Lona maulu. macha. Now, before God announced those punishment, before he announced the punishment, first he announced a good news. It's called a gospel, a God spell. Ke nesem ta upo tolu non fai upo sfuma lima ka upo kolu le fam kala mai fa nang sala le. A mai mo le kala le lei nge ke e wa fainted a kama eva ele ma mafar fa salanga. A mai mo le hope. God brings hope before he brings out the consequences of sin. Leo a mai le kala. O le unua i kemi lea wala unga inga mai ai le kuse o kinese le meta o le whaotanga. The first time. Ke nesem ta po tolu alona fai upu e se fulma le lima se fan mo ta fer te fai tau mai ta fai upu na. Se furma le lima, o te whaatupuina le whaitanga i a te aulua ma le whawhine, o lau whanau fwoi malana whanau, na te tui mo momoina lo ulu, a o oe, e te tui mo momoina lo na mulivai. O te whaatupuina le whaitanga i a te oe male Whawhine, o ai le oe lea. la ngata. Ngata lea. O satani. Lela ia inge le peto lea le kaua wha le nganga lea. Peto. I le vaho le tangata Satan. ma satani. O te whaatupuina le whaitanga i le enmity between you and the woman. Amen. Ai koe whamai ngā, ma lau whanau, ma lana whanau, lau whanau al ngata, longwinga o ka ngaka e muli, i a wala ki Apollo. Ma le whangau o le whawhinge. I le whapertania whamai, her seed, number 1. And that seed is Christ himself. Amen. Yesu na whanau mai e ala mai le whawhine. Ala mai le manavo ewa se i tu lau whafongo la tunu. Whaso solo mai lama se ia whanau mai fo i Maria. Maria la lena ala mai ia, Yesu. Yesu. So Jesus in humanity was a son of humanity. Was a son of a woman. O le ata leila le o le whawhine. Lela tupo e nei, lela sau e nei, tala le lei. Because this evil should be destroyed. Amen. E kaunga whao makia lea, le evil lea. Onga whai mai lola ia, o lana whanau, na te tui mo momo le ulu le ngata, a o oe, e te tui mo momo lona, Mulivai. vai. Amen. Tui momo lona vai. Tu Yesu le longa vai lungo le ulu le ngaka, e ule ngaka, le nga maliwa Yesu, ia nga ulu vai. E ma koe ue kua lese poisin, wa lewang pasi, umar poisin e kuur vai oi. Yesu. O Yesu, e ua kua lese poisin. Le poisin e fo Yesu. Ai uma momo le ulo lea, o le ngata. Ngata. So i ngala, i le sa kaulu, wa lafoina i lalo Yesu ia satani. So before Satan was cast out of heaven, and then Satan tries to come out with a meeting, i le fam kala ko se yopum ka mua. But God did not allow him to come in, and he was already cast out again. But here on the cross, Satan was not only cast out, but he was already on here on earth. But he was cast down. He was cast down. O lela wa sol yai, lela fa maile e pelum ta ko do fa basuman fa wa fa umatia e ia o Yesu le e yai le. Malo e oti. Le malo e oti ai o le ti Apollo le. Satan. He destroyed him who has the power of death, which is the devil. Le wa fa umakia yai. Yesu. Umakia e Yesu. Kusi e pelu lom ka punga e. Amen. E suman fa. Si kako si de fa kau e le magingo ngi yo kau lo kwa ai se ja E pelu. mo lua fa yo pues fuma fa ja da Pelu lua sufa. ja o le nei ina ua ia e ta tau le fa na o le tino la Tanga ta taola. o la le fa ngau le le fa na o Yesu Yesu. le nga folo marikene se tolu non fa yo pues fuma lima lo ya ta tau na fa pe foi ona ua ia te ia ina ia fa umatia e ia Yesu lea Ilona maliu. i lon maliu
whaamutia e ia e lona maliu, o le ua e le maloioti ai, o le tia Apollo lea. Yes. Le ua whaamutia e Yesu. Na tusia wha apostolo Ione, la tu whaere mo Ione, tolu. Mene. At whai upo e. Whai upo e, valu. Mone ane. Mo Ione non ta upo e, e tolu, se kako, side track like titi lava. Valu. Yeah, lona whai upo e, Valu. e valu, yeah. O le whai le anga sala. Mai le tia Apollo lava ia. A ua anga sala le tia Apollo. Talu le amatanga. O le mea lava lea. Na wha lia mai ai le alo le atua. Ina ia wha umatia e ia ngaluenga ale tia Apollo. So now he destroyed the power of Satan. He destroyed his works. Lo wa wha leanga e Yesu. E ko ngā lua lama nasa kangir ke minge. Yes. Ai wa uma o ngā leanga, wa uma ngā malama. Le aku lau o sa kangi o le pepelo lava ia. Ngā siu. Ngā si siu. Ngā siu le ola. Le fiki. Le siu la ngā le kau ma whai e wha leanga. O le uru sa kangi o longa power. Ia wa wailoa. Wailoa le aku lau a toa. Sa kangi o wailoa foi. Mai wha pertandi al maule. I will put enmity between you, the snake, and the woman. Amen. And between your seed, whangau lea sa kangi, and her seed, whangau al whawhinge, po le kama al whawhinge, he shall bruise your head, and you shall bruise his heel. O lea la, o sa kangi, o le enemy ngau le tua. Hallelujah. O le enemy na ngā, o le iai le whi ngau ngakele le, wa le inga le anga ka kou. La langi. Ai ka baila ka kou ke ka lia Yesu. Ia, ka ke banga mahalo whakasi ma Yesu. Amen. E lan fasili. Asa menga le anga sala lolus felo, ma vem sa kangi. Anga kango le kua ke minga e wha umakia ia sa kangi ke minga. E wale anga sala ka kololo lang. Ia. Asa anga wha kanga i pele atua lo si felo po sa kangi e ola pea ai le wha umakia loa. Inga kaibi. God should have destroyed him and end with sin. So why God didn't do that? Mai e le atua hoto manatu e le o manatu ia. Maka la sau finga ngalo iai. Ia malisi mea langa e le wha mauni ai o le atua mio tonu. O le atua sao. Yes. Pe anga wha pe whai le atua ngā mea ia. Wa malolo la inga sakai. Iyo e. Sa o lele, anga whaia e wha umatia e le atua sa kangi ke minga o le akapua i umala maa ngelu i le akua malifefe. Yes. Awa se se loa umampe o sa kangi. God doesn't want us to worship him because of fear. He doesn't want us to worship in fear. He wants us to worship him in love. Amen. O le love le lenga creator ka power perfect. Hallelujah. So mafu angala le se ikoa ya, se iwa ai lava le pepelo sa kangi. Ma le mongi o le tonu ai. Le tonu o le atua. Anga wha pēr whaila e destroy e sa kangi. E umma sa kangi, a le influence e remain. E remain lava le influence lea. Panga destroy sa kangi e le i wha maungia de se sa kangi. E ai lava ngi question mawhawhau ngi se angelu. Bo ngi se po i tangata. Hallelujah. And there may be another devil that will come back. Ai manga o la le tua inga ia auangi ko iai se sia. Se si devil. So if a kaunga clear. Pea menga i whai mume o whaamsingonga. Ia malama de leil mafu anga i papipuia tangata. Ai le ke i au papipuia de ave mua whaita hearing. Whai se whaamsingonga. Whape ngana me whina ngano iai le tua. Wha maungi iai o ia e tonu. O ia e alofa. Tu rawa le tua sa kange inga ia makua longa. Makua longa le anga. Amen. O ngā wha lia lo lea. Le makua o le pepelo ma le leanga sa kangi. I le sa kaulo. O kang whai whasioki Yesu le whaola. Hallelujah. Yesu le Mesia. Le alo le tua. Kang whai sa kangi. Pasioki man kua fwoi whaka oko fwoi leo le. E le whaka oko fwoi leo le. O le wheat and the tares. O le saito ma titania. Saito ma titania. Nga koko o morseko. Ya ke walu lo le ona. La nge whako. Ya e ola e whakoanga. Ya fo i mele ono. Fe siri lo ya au. Le matai. Ya leli. Ele o saito lele i ena. Na koko. Na toto.
Le o seito le e na luluina le whanua. Ao le nei ua. Ola ngai mari. Mai o nei whea nei titania. E. E le ko ngare a kua se titania. E. Nga le seito le lei, ai nei whea. Amen. Le alau kari Yesu, o le matei olo mta apo isfuma tolu ngai ele whata oto na. Na tali lo le Yesu, whai upo lua suma manu whape mai tali Yesu. Ua whaile nei mea e se tangata ua hita mai. Yes. Whaile hika ia Yesu. Sakaki. Sakangi. Ua whaile nei mea e se tangata Waita mai. ua hita mai. Ke koe whako leo au aunga. Ia. Ai ala pe amako woe. Village. Vele lunga ia. Ia titania. Ia, nga koe kali fo lo Yesu mai tu ia. Oh, Ia tupu lua pea se ia o i le sele. Se selenga. E le fina ngalo le koe ave esele le anga i laulangi. Ke le kaka e fisili o fea le akua. Yes. Le kupu mai le faa. Le kupu nge Australia. Le kupu mai a mafui e. Le kupu mai tsunami. Le kupu mai kaua. Le kupu mai le anga. Where is God? Yes. Is there a God? Hallelujah. Is he really existed? If he's there, does he care for us? God knows better than us. Amen. So le fai mai le kupulua i pea. Se ia ho le aso lea. Se lenga. Se i makua ngā luenga sa kangi. Se ia makua mau ki ngoa. E tangata ola umama angelu. E leanga mea sa kangi. Hallelujah. So we all now agree that Satan's works are evil. And God is just and love. O le tonu o le tua mlonga alofa o se mea dem whaiko ese. A mi o kongu o le tua, kongu o whaamsingonga, kongu o ngala, malonga alofa. Le ma whainga vi ese. Ese mea lua, but we cannot separate it. Le ma whainga vi ese. O koe whapea lo le ia lea, foi le upu Yesu, tua ia se yo o le aso se selenga. Until then, le aso se selenga, i ngā loa, la uma lo lang sara. Yes. That would be the end of evil. E le ko iai lasi evil kongo lea. O le kako la lo nei. O kaua kele la le po le o le whike nga inga. Sa kangi le a mio le tua, le a mio le tua. O le lofa. Ma kua foi o le lofa. O le aunga a koa ngā polo inga se fulu ai. A le tua. God inscripted that law, that moral laws on the tables of stone by his finger. Ele kusia mose. On tables of stones. God also inscripted in our hearts. Mai la whenga inga whaure nei. Wa o tu seal o tu la whono i to tono la toa. To loto, Jeremia lom ta apua tōs fumatasi. A whapenga fo i le tu sio. Le pelu lom ta apua valu lom ta apua sfuru. Tu la whono le a mio na le tua. Tu si le tua i le loto le a. I le loto tangata. A o sa kangi ua fo vale le a meo le tua. A whai fo i kako ke le tu la whono le a meo pa ia nao le tua. O le kako fo vale fo i ngā lumo le tua. Amen. Pei la von fo vale sa tani le a meo le tua. O tau wha se la sa kangi pel ko inga sa kangi meo le a kua e le alofa. Hallelujah. O le maliu la Yesu e whai loa ai le alofa ai. Le alofa o le tua. Mo tātou a whina ngalo le tua. A le tua i se maturai pe pelo e sa tania. Ia Yesu, whaftai la, ma e au la mai le tua ona whaalia le langi ma le atu lau lau. Longa alofa. In what way nga whaalia le alofa o le tua? I talked before. Love cannot be defined. Love cannot be explained by words. Love can only be demonstrated. And God demonstrated his love in yet while we are yet sinners, God, Jesus, died for us. Romans chapter 5 and verse 8. E ui lava, nga kako wang salapea, ua maleu Yesu moai. Amen. Tātou wang salapea. O i ngala, mai whaali tino ai le lofa o le tua. So love can only be demonstrated. O le lofa o le tua e whaatino. Lela, whaakingo sa kauro. Whaakali lava le tua se i makua. Le leanga o sa kangi la whingaunga lea. Wa whingau, uma whingau la o langi o mang ma lo Yesu. Ya sa kangi sa kauro. Ala ua oso mai ka ngaka. Kang whailo sa kangi e wha leanga tangata o le tua. A mang ma lo sa kangi leanga o le a mang ma lo sa tani i tangata o le tua. O longa mang ma lo whaingai a Yesu. But we don't give our hearts to Satan. Give our hearts to Jesus Christ.
our Lord and our Savior. He saves us. Longo lua whai o tātou talang. Whaali aile, nea mio mane, tau whaleanga o sa kangi. Kau whaleanga, whamai o sa kangi, o le ta maa lava leo lea, Yes. o le pepelo. So se keimia kako ke whape mai e ua lea o ngā polo inga lea kua whengenga fo, o le pepelo me ngai lumbo le tua. O le pepelo. E mau ki ngoa le ke le foi o upu le fionga ke le mga au leanga la la umar kako keimia le skako vaenga nga le pōngei. A kako vaenga le pōngei. O le whinga unga, mā fua, ma le leanga, mā fua o kako kalia. Mo kako si skai ki a polo. O kako le si skai whatununga le tua. Whatununga le tua nga le si skai ai eva mākam. Le foi a kako ke le si skai le tua. Ewe esa foi kako ma le langi. Kako kalia, nga kalia kama eva Yesu le tua. Kemi nganga umar fofanga. Aya, o le liwa la kua o si skai le si whakaunga. Even though we are justified by faith, if we turn away our backs to God, from God, and yet disobey Him, sin enters our hearts again. Amen. Koe mai fo ila e a ke ka kou le mea kau lea, lang sala. Ia lea la ka koe loe, pa pe feo nga wha lia le lofo le ku, His Amen. cross. O sa Hallelujah. kaulu. O le vale le kanga kayo kaya. Ole vale le kanga kangu ese. E vale kanga kangu ese. A Amen. kanga kayo kaya o se me makanga lea. A ole kirisianga. O le mea lea kako ke baudai, o le menge kako ke fia ai. Kako e vivi ai, kako whawhitai le tua. Amen. Kako ke si i lunga le fua sa kaulo Yesu. Jesus won the battle. Hallelujah. His battle against Satan on the cross. We Amen. only win this battle if we accepted that Jesus dying on the cross for us. O le walalanga e kuma wai pea leo lua ia lofa leo le vao tātou ma le kua. Yes. E leo lua i kemi kako ka lia Yesu kako wolanga. E ka kaula o nga whao la ola leo lua ia lofa lea. Sava vali pe tusa ma polo inga Yesu. Sava vali pe tusa mona whaatonu. Sa vali pe ona sa vali o ia. Fa pe ngā fo i tātou a inga. I ka ko sava vali whaatasi i lunga o lea tua. E manguia ai tātou a inga. E Amen. tu ma wai fo i lea lofa i te tonua. E tonua Tātou tātou a a inga lea tu talo. Amen. Lea tolo mātou ta mai o lea. Hallelujah. Whawhitai tere Whawhitai. lautus pa ia. E manino mai e mātou. Whawhitai Yesu. Le whingonga tele lea le vāo lau a whio. Ma le angelu sa e fōina i rona ato toa. Amen e tama. E le i mafua mai fo i seang sala mai lau a whio. Wa Yes, manino sure. no tuspa ia. Na puna e le loto. Wha mawa lunga. Ia Lucifelo i lona matanga o fie. Ia malona to mai. O lea. O e leang sala i lona whidiwhilinga. O lea fwai wa e whaia le tangata i lona mana whidiwhili. Le mana whaitalia. Amen. Awa whaonga se se le tangata. O ia whidiwhili ai se mea. A whai ai le fuole la au. Wa mātu tusa ma le atua. Amen. Pei lava le opo Lucifelo. Wha mawa lunga o le tangata. The disobedience make you like God. O lea ia mātou si ustai ai lau a fio iau lava polo inga. Amen. A wā foi a mātou whita ngofi ave ese o polo inga. Wa mātou whapea. Wa mātou tu tusa ma lau a fio. Wa mātou pule iau polo inga o lau lava mio. Amen. Lea tu ai. Ia tu mau o polo inga i to tono mātou a inga. Ia tu mau le lofa le si o mia e polo inga i se fu. Hallelujah. A wā o le lofa. O le tu la fono a toa leo le tua. I tono mātou a inga. Amen. Ia tu mau le lofa lea oe le tua. I to tono mātou ngali. Ia a toa fo i ma mātou whanau. Amen. Ma mātou a inga. Ia ma so se tasi mātou te whesotai. Yes. I le nei o langa. Amen. Pa ma ngalo mai mātou ta mā. O e si da fia. Mātou o tangata vai. Amen. Pa ma ngalo mai mātou e ala le toto pa ia o Yesu Keriso. Amen. Na wha malingi ina mo le tongi o laino i mātou tangata sa. I lou lava swafa Yesu o mātou te talotu ai.
Amen. Mene. Ya, manatu mole le nganga fa malo, ya mal fa tai fo ile mamalu le fa so nga sio tatou tunu ne fiafi. Ya ile tatou pol kalame le fa ola le udua ya lofa au ne ngalo. Tata ya to le tulo so fu ile na fo I asa lu manai. Ya tatou to so fo ile tatou pol kalame masani lawan nei ile pe ona masani. Ai fa manuia tele le tu e fa so nga mamalu longa le nei po so fu mai manuia. Amen. Amen.
Maria, hallelujah, worship them, oh, le vainga po le piafi, vainga po la sasa, iwa mati lo lima, pa mai atuere tato proclame, toi paolola, leurua ia lofa, aptai le tu mo pot pelo inga po ima sunga to ina ya te pe mali isi tia, pa mau sili ya, sui tu lang mai po nisa la pengar benga, ya mesela po ele, sunga pe au maro lole ya taua Frances hara, pe on pa ponga el maro le atunu nei po, manuia po ia tui lungo ana, nia le li maro longa le nei po, te po mai po le tato programe le na, ele aso sa mo moa, fa minuto te ale tu la iwa le po ta pe mai pasta titi sa le pea, per tu e tani o le tato programe manu maro le monis mai ala pa ponga sa mo. Ia tachala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola uku e paia e ai le mana Wa o palo ile uku mai lo We worship you. We worship you, Father. Hallelujah, hallelujah. Omoni atuale whawhitaitele. Whawhitaitele tamai lau whio. Whawhitaitele le ni aso mātango whie. Whawhitai me uma I taimi uma. Hallelujah. Lo mātou atua o le whawhitai silia. Le ngā te lau whaolatanga ato toa o umona whatonu ulungo o le santa o. Praise God. Whawhitai atu I lau upu o lo ola o lo ngalue. Amen. E le foi fua e whawawau. Hallelujah. Le ngā te leo lo wanganga pa ia wa e fuai. O le sosan sidi mo te ngata tama. Hallelujah. Ia vi oe e whaawawau. Praise God. Whawhitai a lau a whiu e lau tau singa, I lau puipuinga, I lau teita inga, I leo la o awina, o leo la whangaina. I whita, I lu I tau o le soifuanga. E moni au lo soifua lau a whiu. Amen. O le tua moni e tōtasi. Hallelujah. O le na mo I alofa mai. Tu mau ia te o levi inga nei maso umatama. O si tia leo no iu a olofa le mateina, se o lava ina whaiwina. Hallelujah. Por kalame tamai le nea fiafi te walangaino la upumoni. Whapte iatu e le foi fua. Hallelujah. Pe le te lienisi. Whapte iatu e le foi fua la upumoni. Amen. Lofina ngalolofa I whatau nua leo le loto le tangata vi oe. Malo pui a lau whanau iu aolofa. E ala ia Yesu whaftai. Hallelujah. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Praise God. Ia whatalo whaatu. So I manuia si o tātou atunu pele o Samoa. Hele nei fo I waenga o le afiafi. A pena o na
whangaina pele leo whatau waa, lo nei tangata. E wha leo tuai fo i se whatalofa, au se o whalofa atu. Le porkalame manu malo le upumoni, i so se Samoa lava, lo whapena o na maua mai le nei porkalame. Amen. Malo le fōlau, malo le unsai. E whatalofa tuai so se whawhenga inga mo lātou whaitua. Le ngatalia ia au sinsina o Samoa, ta māmatina matua, uso matua ngane se iau o lava i aluma whanau. Whatalofa tu fo i tātou viewers i lunga Facebook, ia whapele YouTube. Ia anga so se tasilo whapena ona no fotapua. Ia le nei porkalame whaonga ina lau au na whatau wa au titi salpia. Ia wale upu folfola lea tuai. Lea so sa ma lea so sa. Whatalofa tuai foi. Lea wau na ia taito. Mātou ngā lue nea fiafi. Ia malo le wha malo si malo ngā lue. Whamanua tele lea tua. Ia usunga ma le ainga. Whatalofa tu fo la uso. Ia Australia, Samoa, ia e mai se New Zealand nei. Malo le ngā lulue mo le atua ma whinangalo. Malo le alolofa i le atua lofa pena. Ona whatuptele na pele o la whatuatua i le atua. Wai le taungo fie tato tau. Ia le li. Ia ona la sila sa whatalofa nea fiafi. Ia le au na fo ia titi sarpia. Pena o i le avea maafi. Au le angalue nea fiafi wale upu folfola le atua. Ia nā tia lava lo tangata whatau wa. A wai whatau wa a lava lo tangata le wa ai le tele o tangata. Ai whaftai tele i le atua. I le mālosi whale anganga. Lo whapena ona e mawai pele mālosi mai le atua. I le fsosoani o lo nangang paia. A wale moli ino le au mai le fionga paia le atua. Whamanu ia tele le atua e lau sunga. Ia me se le whafonga anga o Samoa. I le nei fwia fiafi. Vi ia le li. Praise God. Amen. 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 Hallelujah. We worship you, Praise Father. God. Ia le li. Ia whatalofa. O whalofa. Antu le nea fiafi le suafa whapelpele o Iesu ke riso na o whaleo e sia pele. Ia le ma whatalofa. Ia Samoa i ona vaenga ese ese. Ia le ia sisi walava mantuto e le pa ia o le tua e tātou te o whalofa ima whatalofa tuai. Ia le li. Hallelujah. Praise Ia God. ne fiafi matongo fie. Malo mai dia. Tātou whawa wina i pele au unanga i luma o le tua i lea unoa i lea soma le teimi. Praise the Lord. Ia ia le ngona mal fa maulalo. Ia ele ngata o le fa fitai o le tua i lona lofa. Ia o le loto e wona praise the Lord. Amen. E vai foi o le lui tau o lo wola mo le tua. Ia o le si foi lui tau vai mai he also willingly prepared to die. Ia mo le tua lava lea. Ia le ri. Anga leile tua le ne fiafi. Tolu fitu te silima iwa tolu le numero mfaina e mafuta mai ai pe a e mana mia le feso swani al pol kalame. I so o se vaenga o le tuspa ia i o na wa onga e te mana mia i le feso swani. A le ngate lea o le fesidi e mawhaio na fesidi ngia e pea so se awa onga o le tuspa ia markenese o le whalinga. O se awa onga e te tau. O na wa wina e wha malosia pele ai. Manino le upu. Tusi pa ia umalava e ao ngā. So e ao ngā. So se kusia. Ia e tā ualo na wha manino o le tu ai ngā ao ngā. Ia leli. Ia wa o e oa i e wha tonu e wha ponto e le tangata e tāpina ina. Mo le tua malona fina ngalo. E au ngā, a o le tu ai ngā o ngā i e tāntou manino ai. Ia reri. Ia, te tala atu maualo wa wanoa no whatapena fo ia le sunga i la wao ia tāntou. Ia, o lo mātou ngā lulua atu pe i lepo ma lepo. Ia. Pe a e mana mia se fiso soani al polkala mena ua te tala atu le lenga. Ia le awhai tu la mua pea. Ia, ia reri. Praise the Lord. O le whatu le whiau le tau alanga ina le polkala me. O le whiau lea, mai whiau uma o kongo le kuspa ia,
o le whiau aleluia, e te olai mo lou mautinoa, e le uvale lou tautinga. Amen. Le whiau le na, o le makaukianga o le whiau le te whaafafonga iai. E te whaafonga fo ia, e te lena sui por kalame pe sui ma ka upu e kalango ai, nisi tangata foi po nisi por kalame nisi o te mele o se meleanga. I knew throughout the whole Bible, a ngā le pōua leo le whiau o angi aso te toe se soi fua i mai a le tua, e o lama wauna i le tua, ngā le pōua leo le whiau. It's worth living, living for. I lalo le teite inga ma le sosani le nganga pa ia. A whaifoina le pōua leo o le whamtalanga le tusi pa ia e matua ia e pupula i o mata ma e malama ma e olai, ua lava fo i le ma tutoe. E le whesiringia lo taununga. Praise the Lord. O le matautia na o le whiau lea, ua nao Yesu na whaasa te roina. E mawhaianga e aka mai kele o whiau. Le kele wa o onga o le tala mai lea mea, ma lea mea o le mea na tupu le teimi, ma le teimi. Ai whātua nai pe whaale ango ka kou le whiau lea, sa mōlo watunu pele, ia ina nei mai maulo tauti ngā. O tātou fōi. E le eise me ingo se alu ka waso ka kou. E le eise me ingo se ia ole ailoa ilu ngapo ai e sao ai se walanga le mangaku ngai si foi au nanga mangisi foi o loku mangisi o fai au. Via le li, e le eise me fa pena. E le eise me ingo se alu ka wau kango alisia ka kou wa mio. E te ola ma lou mautinoa. Aleluia. E tusa ma le upua le tua. Via le li, o le tāua tele lea, o le malama o tātou i le upu. O le upu foi le vatu se fsoswani nau te tala le lainga. Amene. Le upu le tau e Paulo ia Timo Teo ia veo se tanga te fia ma ia le tua o se whaingaluenga e le se me mai na te vai tonuina le upu moni. O le awa onga le nai ta otoina. O le awa onga ma le whamtalanga po le lui tau e whatu tau ia Yesu versus so se awa onga tuspa ia antoa. Even though o le upu o le tua. A o le tau o le malamalama i o na taimi mo na vaenga ese ma le o lo whetalai ia i le taimi. Hallelujah. Praise the Lord. O mea sa lea a fia i le tangata i tausanga o mawai ia po e fo i na soifua i le taimi. Ai le ia fia mai e sukeriso. O le wingo le whamtalanga la o pa i e mai lunga si mea lea, o le kale, o le whanaunga Israelu, le toa se fululua tribes o Israelu la iai, ngā, se tulo, ngā whanga ngau mai e ko whanga i ki ngā po, nei tamai taina sa, e mawai le ko se fululua le ngā. A le makuai makau ki o le wha, loa i ao lofo le tua. O le ka o le ngu o le tua. A fua i le awa onga le o lai oi lalo le lofa tūnoa, e le ai maria lau sunga i le whainga ka kou ai tū. Kasia. O mo me le se senga e ka uai, uai le ka kuke le alu ka waso le kuspa ia Samoa. It's a matter of fact, le ka waso se si kuspa ia, e lalanga i le malamalama pe whaita wina, ia e te leo na mafuanga. Ai o nisio mafuanga feso swani atua ia te oe, o le mafuanga mua, o le whaitau leo oe, e te le isalamo moni matalia Yesu. E ese ame o le kingo, ese mea tau le tua. E le malama le tino i me wha le nganga. E mwhai anga e whaikau. Ira nganga e whaikau e iloa mai malama i le kaimi ko e mou le mea. Ia peke whamakalainga fo ia se se au whamatalanga. Ona o le whamatalanga tuspa ia. E leo se uposesi, tala tuspa ia. E le malama le tino i me wha le nganga. So a whai e te manatu e te whaitau tuspa ia e te le mo isalamo. Ma te lia Yesu Keriso te whātua tua ia te ia ua nao ia le tari. Whinga tai o nei malamalama. O si tasina o mafuanga ia pe whapea whai ua e te lia le whaalatanga vi ia le lia whai whai ua e te lia Yesu e ve malima whaola i lo walanga ua e whātua tua o ia na maliu e leisi anga sala e na maliu o nolo nalo whai ia te oe mai tata uma ua e whili ai mo ia vi ia le li o se whilwhilinga matango fia le whilwhilinga. Ai o lona whanonoanga, e mana o mia pele a le whawhangaina, ina ia tupu a tiri lo whatuatua, ma e tupu ai fo i le ami o tonu le tua, tupu i le malamalama i le upu le tua.
o le suasusu mo le pepe, o le mea ano mo le tangata matua, o le tangata le wa o soina, ua iloa le mea lelei ma le mea lelei, o le pepe, ia ngā le waku ase i tulou alu. E le malama po wan mele ua mafafo le pepe, okay, a whai o aile kausia kai mile kupua e ngal kua kwa le meluku walu loa, mea ai o lal koi ngā mea paua ngā. Ia laila ngona ile malosi o le pepe, lona tupu ai, Via le lise o la na o na matua, i o na malama le ai, o ele ko ai o le mea ile o se tulo o fale gong, le ai, o le mele le o ngā mukaika. O le tau ala na lupo le tua. E ui ala fe, me tala tuspa ia o a fionga le tua. Na tusia e tanga tau le tua ino o Sofia le nganga pa ia o le tua, ai le alu ka waswa ka kou wham kalango me ia Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. A fai foi o lea, a leo lea, ia e i ona nisi ona mafu anga ya lenga alu se lea wa onga tuspa ia to a lot of people, to a lot of churches i Samoa. O leo sol kanga ka fai se mele i fina ngalo le tua e fai. O lea wa wingol kuspa ia Samoa. Tu loa peke foi mel kolisi po fea pe o fiau doctors a fai ele o se fina ngalo le tua lea mo oe malia lo loto ango me alofa mai le tua o le tua foi la e o e fa soina praise the Lord taua tu le fenga nga tua i o le fantalanga na tu spa i tangata o le tua le abo nanga i le tua mai o le fai vai le songa fai e sesi le ala fa le kongu volanga o le mea ia fale kongo koe malau whaafafonga male au ka poa i le mele ke ia i pe awhai o le alu ka waso ka koe le malama e le tu loa ua teita o le kele ia o le taualanga e alu wha ia le lise awa ke ika le kala le lafa ia kua e kalinga muku ia pe vai muku fo i kala leila e pese ai e le o ato toa le awa winga au le fesidi nga mai el kuspa ia kako ke ka waso ai no o le tala tuspa ia o le sulu ma le malama o le ala me le ala nge fupe ma wa o se seina tangata. Those are some of the reasons e ala nge fale tonu. Hallelujah. Praise the Lord. A fai ele so wala wina ia po le tala no fo e fai kaule kuspa ia oso lo le monge oso e bangaku o ele wa kaunga ya wa without lo fa lango ile nganga pa ia o le fai a o sidi ale nganga pa ia. A e mangaku ka ngolo wa ka mai without lo fa lango ile nganga pa ia. Ia alo wale skemi pese i wo runga vai ole. O makai kusinga ke wha, kanga ke whai ka winga, i lau wha matalanga. Ai leo ngatasi maltus pa ia. Praise the Lord. O lona whai te tenga te lea, Samoa. O le mei ngoa e whamele tusi pa ia. A o na whalongo le tangata i lo pumonia e le fita lia. E mawhainga whakanga loo e le tua. Ka lia lo lal me pepelo ngau e whalongo ai. A o ao fwilai o le mese se lea. Po le me pepelo le se tulo o tala le tusi pa ia. A o lona taunu unga. Ma lia lau susunga. O le whanonga le unga. O le heavy kele leo ngai mea, via le lei. E mawhaina whapere por kalame nefi afi, Samoa. Praise the Lord. O te tali tonu, mo kua akasa kangi. O le mele la pa i lau whantalanga, it's sad to say, ai makua, le tupu ia Samoa, tuaia, la kua ia aisia kungu, kalango pe kaku Samoa. Hallelujah. O le tala tuspa i e whatu tau ia satani, o lana le por kalame po langa lea pikola au o lea, e le sau ngoi, e ngoi fasi mawhamutia. E le mga o sa kange pupulo o maka. E le mga o sa kange ke malama i le lofa tu noa sidi ese o le tua, le mafuanga na leina maliu Yesu. A kau malama foi, ai koe whaupopo koe foi masisi mea, inga ia auange i e langona ina, le tau o le lofa tu noa le tua, le ato o toa le whaola tanganta penine le tua, mo le tangata. Via leri. Praise the Lord. O le me whanau noa i Samoa. Praise the Lord. O le tala tuspa ia. Supposedly, o sa kangi o langa piko la aulea. A le whanau noanga. Whiololo kangaka o le a whanau ina. Ko kofu i le whavavau ele i whaia ele tua e o ai. Ona o awa onga se seolo o awa wina i la tau. Te koe vai vai kiki mai po tapo inga po talitonunga o lo au auna i lalo. Fai si heavy o si e whamtalanga. Al whamtalanga na tuspa ia. Hallelujah. Ia si ka kouka kua le upu e le upu Yesu na whapenei. E tala no le tau lau kusi upu malau whausaio.
lau whaafiami e tonu, ai ole si pili lea, mo kwa mafia fia i Samoa, whafonga, amene, fe mai tō toi, o tō mai, tō toi a so o le sami ma le whanua, tō te o e sa ili mai kangaka, ia ka pua i mai kangaka, ia o mai kangaka joini au kou, ia lo loku mai kangaka ia au kou, e fe mele tuspa ia, ai a kou maua, ono tō whaia leo tangata ma tangata o gena, e maua mai, ai o le whai unga, pole unga, o le whawhanonga, wow, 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 papeanga o sa kangi a vea kangaka se ori ali, o e whafonga mai Samoa, me foi na uite vave oso, foi le lo mai lo koko mawalunga, ai whamole mole o lau te talo, o le talo sanga, whafonga le lei maltuto, ne foi te tala le lainga, ai fia malamalama atiri, o fea leo ke kalangoa koi, o yese mau kuspa ia e whavaer kalangoa, if so, vatu le mau, so soni le tua yancho oi, ne ia leo ka koe leo o ka koe leo luka waso, o mea ia tala noa toi ma le loto e whamaulalo, o mea o le whavaer tuspa ia, me foi ngai a lainga kala le lainga, to any Samoa, even so se whai au so se kai, ka koe kuspa ia, ai a whai ele ma whai pe whainga kanga facing iso au le mea, lona winga, something is not right, ida o le o lai tapa i whaftai le tuanga si tangata whatau waolo whaongaina. Ia pole manatu e pe ia. Awalanga te ua mawari kako whale kongumal kako su e mele kako ke su e mea i le swafo Yesu. Lau na filfilinga e le ngu le polkalame o le polkalame o le lofa o le tua. Mo Samoa. Leo se kala inga o se lotu. A le tala inga ma le wha manatu ma le tau alanga. O le mena tupu ilunga o le Santauro. So le Samoa lo watu nu pele. Pei ono te whamanatu le telo teimi. Ia onge fo le kemi o le kako sisi ngā fua leo koe mamaufu. Ia. Manga kua fo leo na ye. Na i tua au mawai atu e sa Ia ele i whaingo fie le sa ilinga. Ia mana tua ma whawhetaia. Mana tu natu e ka alofa. Ai o lona whanono anga Samoa. Whawhetai le tua. Ia i lato at the same time. Pe a whai fo yo i lato uofo lato wola mo le tua soi fua e ala ia Yesu. A whai ele ai Samoa watu nu pele wau fo yo lesi Samoa. Ia o le ala ngai sa o loko ai Samoa mai pulenga makai ka inga isi malo ai polonga. Lalo ngaluenga whaia inga ko i lalo al Paul Yuli Masatani. E ala iona a wala ese even though nisia wa ongal tuspa ia wa wina fatu la fonoina i totono le kalesia and the maliu Yesu e fasa loto. O e maua mai lelo loko ngai ngeimea. E whaia si eva se tulo wa oe keika Hallelujah. Praise the Lord. Atonu e le la ngona tele le to tele. Pe wa alu al kamanga ia alu ia fa pe ngai. Ia koe pe ia e lungo al kai e lungo al fai fia ui alongo se pe a fai o lesi se. Maria lau susunga, e fa pete manatu fa pe o nate i loise sele me la sa lunga. A lau e malakwa e lungo al kai a kako wa wonga pe i. Awane i ngalo ia te oe. O te feso swani ia te oe. E lenga o le kai a fi ai. E a feke ma oe. O le manongi o le ola, e o tue le ola. O le manongi oki, e o koe le oki les kangaka. O nga e ola la ia, tu ulo malosi. Alu au mea, alu lo taimia. Lakwa i malosi o lo a inga. Ta lofa pe a whai e leo whawaina i le mea moni, le upu moni, o Yesu le tali, wana o Yesu na whaasa taroina, tau tino e le ipu whiwhiri o le isa la eru ka malofe mai, e o ai whea ngainga e pa ia le tua, sa whakamo e mai a isa la eru pupula maka ngika ngaka mai a, la pisi uma mena, ona o le mawalunga o Yesu, a leo mai sa moko e kau wau mai la pisi sa ka ua, wa la pisi e ka malo lea, ta lofa sa mo. A sia whafonga kele mwhai whi au. Nga se kako wa mio le skala ingo se loku. So swani atu ia tantou. A nisi o tatou o le malama. Wha malolosi. A o nisi, walua ma le maukingoa. Ai o le manga o le kamau a inga ma le malu wali. Pe o wha solo kwa inga. Kama fo elewe mai Paulo ia Timoteo. O lesi kangaka o le kulanganga o wheuka ringa. O le koe langona. A elea whaina. E tau alanga as long as we live. I lalo le alofa tunoa. O le oli sanga, pe le kalia e oi, e le fua i ele Samoa, lenga lua i lenga o le tua i lona loto. Hallelujah! E le i maliu fua i Yesu Keriso. Ai manatu fo i sesi tu, i oi se fai fea ua siri,
O ai se whai a o ngai sili, ngai lo Yesu i lona taimi. O i o le tu e leise pepelo i ona fofonga, alfa sili, na talia i tangata umalana mau. Ia ngai ke malama pia whai ke whai kau kuspa ia, no, kalia isi, le fia isi, lama isi, me se au isa la elu. So, whawhewhea ka kou lau wawhewhea au. Ai me se au na olo ua fili e ola e whawhewhea le tua. Praise God. Ya, ole au wala kasi. Le puna Yesu na lafo. Hallelujah. Amen. E le sini lea, le au ngai longa ali. A whainga, o ofi tama, whainga tama, upuia sa waina ma. Yesu ke riso ono le fina ngalo alofo le tua na alama ia Yesu. Hallelujah. Ya, whapea fulka ngaka whiwhili ola mo le tua. I lalo o le alofa tu noa. Ai o le whawhitai le tua. E ofi tama, whainga tama, ti ngā o le ngaluenga. I le tangata ua whiwhili ola le pumoni. Knowing for sure e le tu la fo ina tantou e le tua. Amen. O a whawhitauli. Hallelujah. A o ngā e malamalama ma pupulo matai le lofa tu noa le tua la maliwa Yesu. So le, e ke le koe papole pe au kau kingo Paulo. O lo uola o te le manu iai. Ia le a koe mangu. E siri aku le. Le umai le o langa le nei. A ngā ia tu e mafuta malena mali umo oe mo au. A ngā ia tu i le no whanga matango fie. Amen. Oh, beautiful. E uila ele i o le keimi wai kufa muli ka kou pale. Ia pe ae ulu fale nga. Wai mawhai anga e pese i pale. E mawhai nga e malamalama e kusia i ai pale. Ai a whai e kele ola. Ma le whamau lalo. Amana ia. Whataua. Mai le ia sisi awa o ngai siri atu ma tue whaupopo ia Yesu na maliu. Praise the Lord. Ma lole o ngasai. Ma lole wha malosi uso. Tua whawhine. Se te mase ti nao whafonga lota leo whataua. If not, kako ke le palafua le tua. Kako ke le la lafi. Samoa lo watu nupele. Praise God. Whoever o ai lava. Lo tangata o lo whafonga. Li areli. Le se tali o le nei o langa. Praise the Lord. Very sad to know. Very sad to see. Kakaunga o sa kangia e whaia nga luenga le nā. Nga luenga. O le avenga o kangaka se oli. Sad to say Samoa. Kele whaiwhe au. Kele Samoa. Avesi Samoa i se oli. Simply o le lea mga ia o Yesu na maliu. Whaisi heavy o le whi au. Let it be. Amen. E leo se kala ingo se loku. Praise God. Ke leo sa ue whaleanga aku se whaingo kou loku langa o kou loku e whasasanga i whema whea. Whafofonga. Whamole tu lou, whalonga utalinga. O le ale whakua le wheau. O Yesu na whasa tauloina o le whesiri. O le amena leina whasa tauloina o ia. Nga whasa kaulo ngā keu al kuspa ia ngā mariu Yesu. Ia lauta e tū paul ngā. No. O ia leise anga sala leise pepelo i on whafonga. E na sautau ave. O tātou whale tonu. Sautau ave o tātou ti ngā Samoa. Sautau ave o tātou mata ngā. Oh, hallelujah, Lord. Ma faa tutu i lungo le sa taulo ia ina ia ola sa loto oe. Praise God. E le ngā le ola sa loto. Ai te ola i mo ia. Amen. Te ola mo ia mo lona fina ngalo. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ia paua, ona o le wala awa le tua. O te tali tonu, ka ilo. Tailu. E o te le sausi tu lau e whakusa le ngai polkalame, ngisia polkalame. Ai a whaingal paufu ingal polkalame, o le sa sanga akur ke le whaiwhi au le makakau, ma su e mel swa fo Yesu, let it be. Amen. O le wala aua le tua e leo stangata. Ai o le whi aua lofa. O le kele i o kaimi asola, whakua makanga le polkalame li mai tia, ai so le, e le pēri ke le fong, kua kulalo le sia, ai whawhetai le tua ua whalolongo. Whalonga kuso le kalo whaisi au au whakau waa. Whalonga ma le loto e whamaulalo. Whalonga ma te toa whai kau le kusipa ia waka. So le kwa levaring ka waru kau waso Samoa. Whawhekai le tua whaongaling ika ngaka whakau waa e whamangaku mai a kakou. Amen. Walu la. Ia le na, o se asa ko ika ka kau walau. Ale au kau ai maa fo ia kaimi. You can only against. You can only disagree. No one can beat the truth. Ke le mawhaia. Praise God. E ke le mawhaia. E o alau fia takta, alau fia aposkolo. Ko ke le mawhaia ngā face le mea mongi.
ole ta talo o lo mo lo wa no te sala mo moni ai e le ongi kanga ka leus ka kai le ola fa va tala na tu spoia e o le alo a mena ti ngai na wa wina o ia ina ye lono su sta yo fam talanga fa te tau ya Yesu fa mai le si fa yupu fa mai na avele o ia ma tai muanga oe fa atu o e usi kakai e ala tu ia tia tu le tu lo wa sa mo ka ko kele pala fu le tu nya ka ko upu pali lo loko ka ko sa mo se langa ma fie kele mo upu fa fia ma fa ma upu e ka si e lunga ma ele we po tu spoia ma tanga tole tu ele ai ma ko kele ko mo upu fa vi mo upu e ka fufi ia la nga fufi ia umanya alo se ori o le ka ua ko le me mongi ake oi amen peke ikai ai praise God fa mo lo loto ma tala lo loto se ngalu atu le ngangole tua ia hallelujah amen a me shal ka ko level ka ko tama a on tala ye lo loto if you are one of those kamapo e kau ke mo kwa ye le fia ngai por kalame o ta chalo e lo skala ngo se lotu ta chala ye lo loto e a un kala ye ke e o so kuia le lo matua te tono le potu mo kwa ye ko kuli mai fa kai le tu o pulo maka fa pe o le fa pe o mer fia ka usanga ye ka po ye o pupula le fa kwa pupula ya lo fa Yesu ya che o Samoa Hallelujah. Ole la vai fa alia, le chala le tuspoia, ole la vai fa alia, e le pepelo al tuspoia, ole taimile nei, ole right of a person. E ka le sia lau tikai, ole si unga ngai ka uai, ole ka le sia sol muli, ia ole ka le sia fo wakuri ele sao, le vai, ole mo ka kumo sa moi loku. Ia ole fa nono ngai kumu loku, ai koi kikia kanga kai fa ole inga mongi. Hallelujah. Ya, ui ai le manguia male matangao o meu lo tupu mai sa mo mai se fainga malo mana tu sa mo te talo na maliwi Yesu mo lantu e ka ke ongo sai e ka ke o tanga tai o le tino o le tino e manga ku fa le kingo a lafi foi fa le kingo a kala ngo foi pe ya mongi a lumo le tuo o le kingo ai heavy la le pole tua to those who claim themselves they are Christians. Ai ke ola palafu ilu mo le tua. E whaila si hevi alo po le tua, ia te oele na ele wha kawhai. Tala tus baia, mai lopo Paulo, hey, kanga kalai kua. Ia, kupea, wha ongosa ia, aisea, o langa leo lai, e leise me whainga tai le tua, na tātou o mai ai, e o fo ia tai, te ua maua. I makele I whanga ngau mai. So le, fa fekai ai le tua, a tala no sisi vam tala, o le wanga kama ku le pu. I le o langa na ola mai ai, ai fa fekai le tua. Tasi, iva le tausanga na lofangia i le tua le o langa fa tauwa. E a inga, wow. Lua lima fa fekai le tua o lo, tupu pea le oli le fa fekai le tua o lo na lofa. O na lofa muti vale. Ni titi fie mamai, Kei me sasir kanga kai me hika kanga kai me ale fa fitai le tu ole mena tupu ta si vai it's real hallelujah ale ki ove me lo po Yesu ale tole ale pala ale paule fua ole sai to le ma pala e ku mau ale me kasi ai pala me lo po Yesu ele ko ku mau e foi ale me kasi hallelujah ole pule to tala ia Paulo o se wa ia ke risol tanga ta fo ia o mavaile ia me tu wifi auto o fa fo winga me e mali ele fam talanga wai a fai tau tanga te tu sai mal tu male upule ke fai ka winga ia so le longo winga ko mo su se pa ke kai se pa ngi kai ngo foi kanga ka fa o ingo sui me ai ela fa o ingo Hallelujah. Vai je fale o lo fa piko mo la fa o ingo mo le winga tala fa mai o fa wina me ele ai Pupula matal tamaloa o le loto e sila e fia sila iai le tua. E ka ua foi le tua le tino. Ai siri atu le loto le tangata i se afe me lupo Yesu o le loto.
Ia ngā, e fua mai ai, masa wei mari ali mai, I fafo, le mea lai tutonu. A manuia la tutonu, a ua surrender le mea lai tutonu. A ua wha maulalo le loto I le tua. E ali mai fafo. Ale ai, e ke fiu alai kau keu le mea ari. Ka kou ke pa maulalo I le tua. Pena au si whamtalanga ne fiafi Samoa. It really, a whai ele o langona inisio whawhia ua whafonga ne Paul Kalame Martelo Jamie. Le loto, se loto whapea. Something is not right. Hallelujah. Whamtalanga tus pa ia o sa kangi po. O le pikola aunga sa kangi o le avenga o kangaka se oli. Tama whai awangi I manguia kangaka. Whapolonga kangaka au se seinga kangaka kai se seinga. Hallelujah. E na sau Yesu whai mai ana o sau I o tō maua le ola ma ia maua a tidi ai lava. Peita iane whawhetai le tua lana upu ua manino I meuma. So lelenga o sa kangi a vea kangaka se oli. Kele, sau koro kai, whaiwhi au, wai lava. E leo te ngata uma, manino ale upu, whafonga lei, ana whape atu le Paul Kalame, o whaiwhi au uma. Ia o te talitonu, something is not right with me. O e whafonga mai Samoa, ai e whafonga mai totoa, o le ale whi au le laku, o la ia isi fo te ngata au na mar wha maoni le tua, ai le to tele, to ai titia, o le kokele, su e mea. Ngaku al kamau ainga mare maluali I ai ka lo fai le tua. Amen. Ta lo fai lo na alo na fawai e le sianga sala ina ia sa o loto le tangata sila mai tama ka lo fai su e mea kangaka. Hallelujah. Praise the Lord. Via leri, anga leile tua ia te oile ne ia fiafi. Sosoni atu le nganga o le tua ia te oile ne fiafi. Praise the Lord Samoa. Hallelujah. Hallelujah. Pea nau le whamtalanga I le tūlanga le tātou tūtō tasi. Whawtei le tua. Ia ai o lona whaingata. Ia o le ala o ngai kako ke kuko kasi mai ai mai isi malo. A ngai ke polonga I lalo kai ka inga sa kangi ma mea kau whatisea sa kangi. O le ala o nga. E umangi lai le sia o nga. Ai mai sea. E lua whawawau o lo whakari mai. Pe ke fio o iai, pe ke le fio o iai. Ia, malie, ida. O lo walu lesi whawawau, o lesi whawawau, e iai le tua e ume uma, lona mamalu, lona matango fie, o lesi whawawau, e o le aiei lau whaikangi a wema le lili vau o ngifo, e aiola e angufe, e susungu a ele mu, makua I safa e whawawau, o ke leo kama whai e whamakau oe, kala ia kuspaia, whamanatu ia te oe, it's not a game, hallelujah, ale tio whai whapelo pa Yesu, ai malili, ai vevela, me funga ka kaulongonga yale, ai ono tangata o le tino la me fa polo kiki. Fie kele la wele, kele li si kuspa ia kako whainga maloli, ma lau fa polo kiki ari ia. Fie kele kasi mau kuspa ia soli, ai me ngol si ai le olai. Ma kwa ula o kangaka. Yeah, anyway, la vai fa pale ele tua. Pe mamulu se kofinga wa ia. Ai a vea maa wala maua ia Yesu lo volanga. Oka manga ia nga. Amen. If you lose everything but Jesus, oka se manga ia. Alo ngaula le ia maua pe ia. Le si fa mau pelo ngo fualo kele manga kele weso o pale mia. O pale mengi o lea. O fonga fe kalai. Ia la nga ma welo ngo fuai ma kel se oli ngo lo le ama ia ma lo le ma tsau ile tu e o me uma. Hallelujah. Wow, wa kula fam kalanga ia mea. Ia langa hau ia kuspa ia sol. O le tino, le nganga, so se mea, so le evangel kuspa ia mea uma fe mai ia, o le upulele tu o lo ola, o lo ngalue, e o inga unga kingo, ango ivi, o ma fau ngol kangaka ele maamlama les kangaka, nga o le tua ma oe, e ke maamlama yo ma fau ngaka funga iau fika racing ngai fai. Al faftai le tua. Hallelujah. O le whawhtai le tua Samoa. O lo matala pēr le whaitu toa o le lofa tu no le tua. O lo matala pēr le whaitu toa o le alofa tu no le tua. Amen. Po le tusi, le ala ngai te maua i le lalo langi uma malona matangofi. Ai mai maua i lo soifua. Le ala ngā. Hallelujah.
Praise the Lord. O Yesu le tali. Amen. Yesu le tali. Hallelujah. Ia ai leo malo faftai ia iso se samo lo no te talo masiti atu so tatu atunu mo finga malo te talo. So se ke Luciano Monio lo te talo mo mantua malo te talo. Ia fai per tato pito la au. Si au lo fo le tu ole pikola au sirian ka ko. Nesi de au fatu tu lo no fotapo ia le tulanga. Ola mo mua tato fa fia ia Yesu po le tu ia so uma. Ni te fua kene lo ngau kalu le ilumo le tu le anga pongi ka kalo i le mea ua le fia le tu ia te o se si menga ki anga ia ole me mo muanga ia wa i fia le tu ia i tatou auna so called auna le tu tatou wola mo mo fa fia le tu hallelujah ia ona ma fai le tu me si sidi Amen. e lei marifua Yesu Keriso. Samoa, e lei marifua. Praise God. Tonga tale tau o tangata. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E sianga sala e leise pepelo. E na fua i alo na soifua. Pupula mata o ta maloa i se la e rurunga. O mea sao ngā, e sau mea sao ngā, o whia ngai ngā le tua mai se la e ru. Mai wa lea o ngā, ai se a maua lunga te le mea le o tupu. Mo pupula mata, e le i mali fua Yesu Keriso Samoa. Amen. Leo le alu afe tau sanga talu na maliu Yesu Samoa. O le koal Samoa e wha maulalo mataria Yesu na maliu lo no langa ma e ola e wha fifia o ia yaso tutoe. That's all you need. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. O ke ika. Nau fai, Bible College and o ke ika. Halu le fia kausanga, halu le fia fe a onga ma kokoni sole, umangi sole, le upa i le whakua le fe au. Wala le whatu le fe au, ua na o Yesu na whaasa taruina. Say to Lord, what a waste of time, waste of money. Awa winga le mafau kumu I me le kakau ma le taua, siri atu na taua le mariwa Yesu le wolanga. Amen. If you know nothing else but Jesus that was crucified for you and I, that's all you need. Vi ia leli. O politusi mai ai leo le poto I upu. Ina nei wha lea o ngā ina le sa tauro o Keriso langa I mawhaia lea ka mai o kangaka. O ngā lea mga ia ile maliwa Yesu. Praise God. Ia peona ta whaso atu, e tupu alo ta alofa, ta te whawhetai le tua nei fui ta māma tu tua nei au auna. Mo loa o lato soifua ta pua ima soifua. Well-known preacher sa mo le, whai kere ngā whaila ko se mi ngā mo I whema. A le whanau noanga, a tu e whawhafonga ma tu toa, wakalang waka mai e lea ka mai. A whaangalo le whatu o le whiau, ua nao Yesu na wha sa tauroina. Fai tete. Ngal fai ki kengo le lapka inganga nga lafo Paulo. Mea Paulo, e leo le poto I upu ina nei wha leo ngā ina le mtau pusa tauro langa. E mawhaia e lo waka mai. E mawhaia e lo dokta, mawhaia e lo fia aposkolo. O ngā lea mga ia, Yesu. A leke pese o kanga ka whaolainga. Be very careful. Whawhetaia I le tua peona whasoa le ne fiafi maso o motu toe maltelo niso teimi. Sa moa se tulou e le palafu e ka kou le tua I lana upu. A whengao yo ia I lona a nganga pa ia o le whiau o le lofa. Amen. Hallelujah. O le whatu o le whiau e tau a langa pea sa moe le I maliu fua Yesu Keriso. E na maliu o lona lofa ia aua ne I whano se tasi. E le I maliu Yesu e whapolonga inga sesi. Amen. I whamole mole a ka kou au aunga. Si whamole mole au ka kou ki whapolonga ngai ka ngaka kalo whai ngai ka ngaka. Kalo whai ngai ka ngaka ngasau Yesu e maliu ai. Mole. Ai fi ai fai le kalesia se mole a lofa mai o le mele o ka manga o ai le si o le maul kuspa Yesu e ka ko mea. In Jesus' mighty name. Praise God. Hallelujah.
Alofa Yesu ia te o se le mativa le tu se mea. Amen. Alu ia tātou tangata au nga a. E le fie whaalongo kere le wali e whaila ko ne whaila ko peima la ko wa. Sengi la ko kai fie se lau fia whil vai aso i le maule al kuspa ia a. Le kau kingonga si pu whirwhiria le whai mai a e tangi a uio ulima. Le ai awa whai kau al maunga langa i le kau le fua i e kangaka. Fai kau male maunga le ngai whai mai e fua i e le tua mei a nau auna. Ai au kolor kau kingonga le ipu whirwhiria e tangi a ia iona lima mai au fai kau vai le kusinga e au lavangi o whalongo ko o mangu i whailunga. Ia lofa le tua ia te oi. Papeina tātou i lolo na lofa na fuai lona soifua. Ina i ola oi ola au. O le finangalo le tua le si whamtalanga na tuspa ia. Ia maua mea ale tino. E tangata au auna. E maua i lalo le lofa tu noa. E le whakawanga winga. E le whaia ma le fia whai o loa. Ao ngai whaasanga e whaafia le tua mai au ngoe ma le whaamaulalo i tusa ma le upu. Se fuai foi le tua le loto i tangata e fuai ei mea ia te oe kausi ai oe kaku au aunga. Ma ngai ana ngā vele ke vai a koe nale mea. Amen. Amene. Praise God. Pe masi le paka, pe paka le masi ai nale mea. Ai whaongalo e kako sua foi Yesu, ai su e kako mea. Be very careful. Praise God. Pea no whasoa foi e te min masa, no whasoa ili mele. Lea koe pai. Le la umal kako kai meri mai tia. Ma alo ale on sai. No whasoa foi le. O whaisi dewa Tu e whiroa i la i sia waunga su rea vele alo. O le whaifi alu kalma koe ia lau le ka ulengo le kale sia. O le whaifi au whao leinga. O lo whaisi waunga Ia wakul makusi wala uria i le si. I sia waunga ma mea la koe kale sia le whai. Ka kele bai ala le envelope nga wakue. Ia ale. O le aso ale o le aso tōna ina whai ia. La kalaka le kemia maka ia. Maka penga foi ma siau pele. Hori? A kau kanga i lola ia. Kang loka kala e. Ia mal whai kauinga kua teri. E maua ia le price al tangata e te lela na whai. Kele i o loku whaola inga. So called. Le whai kako si eima. E whai kako kauvanga masu e kako mele swafo Yesu. Samoa. Whai whi au ngoe whaafafonga o whai ia mea wha mole. Ngau le ola makakau i o le tala vau. Na se ele me focus e le tala vau. Neu pol tu spa ia mai a tātou si tia Yesu na maliu. E ko singa ko le mea ngaka. E leo le kelo si vai fai Ai le se matau ta maiti ma tupulanga. Ai fa matala i le tupulanga. Fa manatua tu le taunga tau lo tātou tau na foai le soifua o Yesu ke risolo na suafa na foai. Na ia tau aveo tātou fa le tonu. E alofa ia te oe. E alofa ia tātou uma. Hallelujah. Maha ngai aranga. Ia o whakolo siau pele. Wai, kang wale whai kau i whalwhainga mai o le invitation. E maua le price. Tangata te lela na whai. Ia, o whakolo. Okay. Ia, o le maa price lao leso. Ia, o le ka koe kalai le ka ofa. Ia, o le ngā. Makile i o ai. Sina fia le tua lo taloto pea wai ka whewhe. Ia, o lo soi fua le tua. Te alofa ia te alo so waunga malau Ia mal valauria. Ia maria lausunga. O ke le supportinga ngi mele o ngakasi mal kuspa ia. Amen. Ia tono lo le malamalama. Tal si o lo le malamalama. Ai afai ngai fai amale loa. Mo le valang kaunga salamo. Hallelujah. Hallelujah. Ola mo kwa kele me vo ngai e ki ngalo ko isika ngakasole. Me o le kukupu. E ta ia la fai vi une fiafi. Ta si foi fiau sa. Mo fo se maftanga matango fie fo inisi fo yo unanga ia nga fa pe akwa ia e te wal fo la ia se la to maftanga fo ina saidi ia so ile se fai au fo la ko o le shere le si la ko la nga ia al mol mal fo la nga si fai au ka lo fai si fai au ia le ia lo fo Yesu ia ke o ka si fo ia ma le o si au fai au le mai ia ole ainga le la sunga mal fo tu le misi aso sa uma e ke vai e ko ngai ma ke fai ko ngai o le kausi fai fe au i o le ainga le misi ko ngai le misi e o le melanku su e lo fai fe au ko filo e la o kamale ko filo fai fe au le i si anga wole kausi anga i le misi ko ngai aso sa uma au le se no manu i le tua
Po ai e whaasino e le tua. Oe mua mai Samoa, o le kupu. Ka kele o kalango aku langi ngi kusikomi mangia. Samoa, o le kupu. Ia kairo foi mera ka kalango koe pe kuso foi mangisi me o ngai foi isi la fia ngisi. Ma losi de kingo. Oe mua mai, awe ke ika, whaalongo le leo karinga e lua ngai la ngona leo le tāua le whiau. E lei maliwi e sue wha polonga sesi wha monmole. Ia saulo martalana, mai, ia molmol maa ngai o le kausi whai whiau male. E moni, a whai so stangata le tūlanga le tausi whai whiau male loto fia. Samoa, e wha manuia le tua le tangata le na, e le pepelo. A le wingol kala, le aisole, le io mea le tua, e le su ea ele. Ele kere o le mea sa wa yo sole. Ele si ia ai pai ai, Amen. Ja, la fai unga fiafi, ma lo wale o ngusai. Praise the Lord. Te pea ova mo se fulka usanga foi si leva. E foi ngai so foi kongole, o ngal wenga le tua nisi o ainga. E lo kapungi o kuspai ali, ya. E se kasi foi ngai nisi o ainga kau fa vesi kongol ngal wenga le tua, foi si leva more than 10 years, Ya. Fa penala, ya o ngofu fa foi le mako fa sanga wa ami o mai, Aku yo mai, ya. La me o kupu ya. Ya, ya umorisi ngai ya inga ngima. Hallelujah, ngai ki ngai ya mangai la. Ya. Ya sa o mo si leo ngai kua. Kwa ko fo ngei mai ya ko mai vai o ko ke mai e kwa fo mai ko kele, Nem ko pa no fai. Hallelujah. Ai lai fa pesi ki ngale, Ole a umange o woso ko mo ko si ngai e lunga sa o le vanga ka ku o e anga o e anga ku le paule le si pikol ka ko fale ma ia na umolo yo so tu lo male lo to fa ma ulalo e mo tamo fai so ani tu ne tanga ta fatu sei tu lo le leo le ngo fa lo ko ngi sei tu lo wa au ka ngo ku fale wa wa sange ko fa lo ngoi I ko kongu o ngal wenga le nei ole a ele e o ka ko le fai fa pe nga fa pe o e le va ne ya o le tala tu spa ia o lawe lulu o lawe sel o le tu e ta wi oi ai le se me va pe nga langwa eleva le fa molmole e ulu fale lo tanga te tonu o tino ke biso pole a ingol fa to tua we are all one ole a ingo le tua e paulo na se senga ese fa nga ina yo na to finga ese le vala wina me alofa fo ia le tua e nga lua ina le kalesia apart from that e le iso le se me va penga e le va pe o konga mo le kalesia o ko le ku wal fa sanga fa pere e fa ku nga nga yo fa kwa ne se me va penga ole fa le kingo le menga le leila kau fe lo fa kingo mo kan ko le kalesia ai ku fai fe au fa sa ole me ai fa le kingo le kalesia ai ko pipi o kuma le linta val fai fe au le kau kalsa o kalesia fa long fai fe au fa pe e lo foi yesu ya toe o ti toe a mi fa pena e de mangwi e le vi e le tua ya ai fa le kongo yo longo kan ka ko tatu au na le tua tatu ta fe tu ya tatu le lo fo le tua tau si leo fa fama Amen. Ai leo le. Fia kanga ka sa wele lu se lau vai so uma pe se lau pe lima se fuka lau ore va. Ia fale fa kalo fa kile kanga. Via le ia la fai. Bo foi o me eu o me fai o ringi so We lo fai ngai au nga. Lau le ta ora to swafa o te fa lo le tulanga. Au no foi la ko por kalame. Hallelujah. O fai si. Ya. Le leva kele ko fai si leva la kikia. Nga o kia lo ka lo fai ngo ka fa lo ngo fai ni sa nga fa pe fe mai sore ye lo e si dia ko lo fer kanga ka pe misi langa loku ai ko anga ye fer se furuai ngai lo kanga ka le misi langa loku ai le fer se furuai wa lo fa mai ngai fai fe au ka fia ku ai ka fa ka musu e va ai olu hallelujah maria lo sunga ka ngai fa pe e si di lo fia kanga ka pe fa ka va pe vale pe au le anga pe ai manga ia le mali wo yesu o ka se manga yo le nga au le leo le va pe si di furuai o le tupea o le mana o ai mea ai lilo I manatu o le tatu tele o le tu sa malupu moni even the tithing I le se mea le kalesia Samoa e pe no fa so se Samoa ai kau se mau kuspa ia fa pe mai kau fa le kalesia please let me know ai a fa le sia o nga le se mau kuspa ia o le ele mea tatu te sona tau alanga ai ma o ana fetu o e nisi fai fe au nisi o tangata I le fai o le na meo sfurua e o ai ngi foi meo sa paki sole si le se mea kakou e le se mea kakou e ke le fa salai o le tu le fai
Po lo so rio sa paki lo se me ka ko kasi al kala. O Yesu le tali. O lo sa ili le tama i e tapua i a te i le nganga e whawai le mea moni. O le mea moni. O Yesu ke riso whamanu i le tua. Alo whatu. Ma alo le nofte talo mai so se Samoa o lango ina le polkalame ono lo pumoni. E wia kako ke le i whawsangai. E wia kako ke le loku whakasi tase mera. A le te amana ia mai nofte talo ono lo pumoni. Ma alo whawhetai. Mana tua i fola au kau ai maa kua i fola au le fia. E le foi fola au pumoni a le tua. I le teimi a le tua. Whapupula o lato mata. Ia. A kongo fia fusi mai. Ai a le fia fusi mai o lo pumoni. Ia lea whainga. Ua mātou loto malo losi pe tau tino Paulo. Mātou te ola e whawhia fia i le tua e leo le tangata. Ngā tia pelo mātou whatau waa. Ngā tia lo mātou vai tau mawhai. O ia o le tua e ato to ai mea uma. Ua na o ia lava o lona le lei. Ua tātou le lei e talia ma le loto e whamaulalo e ala le whatuatua. Tu mau le whatuatua. Whai manol tala tu spaia. Leo to ye se whasala ye o ia ke riso Yesu. O ele sa vavali la le tino ai la le nganga. O ai mwhainga whaasala inga. O ai mwhainga mori. O ai mwhainga whaakesinga mai. I tātou mai le lofa tu noa silisiri e se o le tua. Whakamwa kālo kau. Whamanuia le tua ia te. O tu mau au lofo le tua. Ang le tua tapo inga la uso. Ma lo le tapo ai. I le se kala ingo se loku. Se kako wamio, o le kala ingo le mentupu i lunga o le satauro. Anga leile tua, le nefia fila whai se te talo. Thank you so much, Father. Matu tua mamori atu le whaftai tēla le nefo ia fiafi. Ia, mai a foi le polkalame, whaongai nai leo la whatau waa. Lau o waunu tama, ave ma ve fe au e leo noa. Mosio matou atunu pele o Samoa, tau walanga ina mwhamanatu. Tau ngā tāle tau ul tangata na whai le soifu o lo walo pele le isi anga sala le isi pepelo. Ina ia ola sao loto le tangata. Au le sao le tonga au auna maola i mo laua fio e leo noa. Lo mātua tua whaafitai atu. Whaafitai e le foifua i elsa moa lai whamaulalo i luna loto le nei po no la upamoni. Whaafitai le ngalua lo nganga pa ia. Au le whaafitai ma le whamaulalo. Ai foi nisi tama o ti ngani o lantou loto ono le malam lama me shonga luenga fai ina sa tani lo tam fai fata waso lo lato sila me sho lato loto lo mantou tama le ia se me fai ngatai la wa fio le mele me fai tangata le ia mo se me fai ngatai la wa fio i lo lava taimi mantou te fa fita ia tu ala valu i tau ma fita fa fita yo lo so fu la wa fio o le tu moni to tasio le pule awa o me uma lava o le na mo ia lo fa mai le whangaloina sio matu watunu pele te talo le nefiafi. Wa sila fia mea uma, le whainga malota ma. Wa sila fia mea uma, o le te talo tama. Pio na muli maula upu, la la ngai mawaile lalo langi uma malona matango fie. Ai mai mawaile soi fuol tangata. Sau ni alau whaola tanga whaman mole tama. Wa tumu sa moi lotu. Ai pangalea. O le tele o lotu matapua ingo lo tu o Yesu i fafo. O le te talo matu watua o te tala pelo wa lofa tunoa. Ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifu. Ua lava ma le loto le tangata. Lo fina ngalo ia whatau noina. La uso ma le tapo inga le nefia fiso se Samoa tapo ia o no lau pumoni o loa ben whamanianga mo ilan tau whawhetai whamanui e tu sa ma lau upu. Tono le ministry tama ngā tia lo mātou whatau wa. O vea peta ma lo mātou whatau wa. Mani ipu e vi i ai lau fio i aso tutoai. Le whangaloina tamale a ingol whatu tua lau tele i so se ngangana, i so se lano. So se tasi ola e tu sama lau pumoni e o sala mo moni ma whatu tua i ate o Yesu. Le ngate leo lo nua i Israelu. O aolo whai whalolo e tu sai ma lau upu. Le au no lo tiute, le whangaloina, le te talo masiona a inga. O maola whatau wata ma, le tolua ma le whanau, le ausu tama. Father, we are yours and yours alone. Tu mau ate o le vi inga nei maso uma. Whaafetai tele e ala ilu walo pelo Yesu te talo le whaafetai tele. Amene ma amene. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord.
O ai se ua iloa, no finanga lo leliri. O ai se ua pule, faatasi, faatasi maoe. Na e foa i mai, na e whaia mea uma, o oe o lei unga. Ia vini a oe, e whaavavau.
O te bebe I a te oe a wana e whai a u e matau tia e ofo te le. Si ponga mali a Assembly of God i New Zealand, pa mai atu ai tātou proklame ma lo le upumoni. Ni lama proklame lo te pena i le pasta titi sa le pea marpatua e a Tania. A ma lo whaktai nei po. Manuia po i atu I lungo ala I le lopo nei. Spa ponga po nei proklame I le sa mua pe a tātou lia I le alofa maranga leo lo tātou atua. Iwa miruta o te ane tu lai sepulu, kari tono le nao o tā pēna mano si o tātou tuno I Aotearoa o atuno mau, mano longa le pō, tau longa I po I mastau tua le nei pō, sa mora atuno e pēna le loto, matu le nganga pa manoma le whaapitai, tai no tō lango mai o la paanga pa mnianga, ta ua e lo loto, mnia po I ne atua le mano le atuno, ia meiso nei o tātou tua a sina, Maoto malawa a toro tātou tuno au penga venga tofi so se tofi ne ia wale tala le su ke riso mo ni nganga ia ina mo ia malona ma lo fa te le atu pa tainga lue ia mesen ma mlamo tona ia tu sa tu pitau pau tau mapa pa le nganga I manu e pia pa ponga mo pa longo le matango fio le opo le ola le sulu I o tātou vai o le mamalama I o tātou wana o le talia o le me tāua tapsa inai loto soifua lo wola pa le nganga a malor pa malosi tāpo inga I le asa mai se po le whangaranga sofi pena ina o le launga I asa te tasi pa mnia le rei manatua pesa o se mauta ngase mauta malawa malu le tunu o pata o toria ngase o tino le mato tutano le na yanga le leilo tato o tua lana pa mano longa e pa yatu pa yane pa ifo mo le manosi tato te au ngā mo ia malona whingano nise o aingo whia ngai mpa no noanga o nise pele I maaptanga o motsia malangan maniu maise le nganga o le li ka pa oro ma au Marwal sia ale la au vane pa ponga le tro tato mana tua pe Australia mona stete mai se lama prosper pe ngai ma tianga la o I le lima spruafe pale wale aini ni le tise wale aini pawa te puni ya la maa te puni ya onga sa ili nisi wale loa ai mese o nispo e watunu o lo pe ngai ma lolonga pe ngai ma fa nga lolo ma fue mana tua le tato tsano ya mese leva mai atfo I le pa le tonu e o le tau sa moa lapta ia mai lolonga ma ti munga le angi ma losi o le matangi e le taimi nei a mata mai lava lapi o lo apenan pa le tonu pa tili e o le wina sa I le atfo Tepi au tanga mai. Sa se o sui le radio mai Samoa I le maua a le o baba atu lunga le tala le tau mai Samoa. Lai pa le tonu le tau e manatua pe lau titano. Samoa na lua le atu Pasifika o atu no uma le langi. Ma ne atu no utato nopia iai ma no nofo ai. Hau sila fia le atua me uma e le tu la po ia lo to soifua ma no tato wola. O lo tato fa atua tu mau. Tātou wō e li e tani lo tātou tua. Whaptain maptanga I le lea so. Mai ai po istau tua whatau waa. Lei lawas pai vai asa masa mau. Na lawas tau mpai pai wasala le ngana sa lea ia bala. Pa moe lama lo toa nganga ke siano o te maa ngano ai. Pa mnia le ni mano longa le nei po. Mnia na ianam whanau. Sau ni atu moa ongo I le aso atai au. Le ngana tau tala le ngana pāno alo. Ua maua o tōu tamamteine mai tu tonu o tōu whale I le tala noa I lau ta māma lau tina. Ia manuia o tōu lumla I le alofa maranga leo le atua. Nia pule a tōru tātou tunu. Pea pule au pengana wanga tutofi lofa no manu a wasa mo atai au. Manuia mana longa o le neipo. Pa puina I tātou le apu lau tele o le alofa tu noa o tātou atua. Tō wham moi file mulo nanga le nei.
Mo le so ta am te le au mga nuenga mo au muli au lo tātou tua. Tātou tiute pe ma sani ai ta po inga le atole tunu tu asin sina. Ia iai le alofa ma le fi le mua lo tātou tua. Taitu tano tole au au na soifua ia manuia.